Mofokeng ke dumedishe mantona ga borena ke dumedishe baruti baprofeta mangaka a setšo baetapele ka go fapana ke dumedishe ba ka mogae ke dumedisha batho ka moka ba ba fihlileng ga mmogo le bo magolo le mangaka ga borena ke a le dumedisha bo magolo mangaka geshu ke kry-ile molaetša go tswa ka kua dikgalaopeng gore ba kgopela gore ba le ba ileng batla ba berekela metsi nke ba ba founele ba rata go bolela le bona ge go netse di ka batla bang ka gae ke kgopela gore ge le founa le thome le ka ba le ba ka kua ke 7 starter goba ke Tsantsabela ka Tsantsabela ba le rileng ra thoma gore ge re bereka metsi go a ba le bo magolo ba ba tsamang ba tsena ka mo malapeng ba phekola ba bona tše ba di bonang ba thuša ba malapa le ba botšišeng gore ba šetše jwang ka morago ga gore le fete a kere ke a leboga ba ga Maleka ba kae ke kgopetše gore a ke re tlile ga Maleka ba ga Maleka ba be mo meropeng re kgoneng go thoma taba ye ga re binampoko baba Haribinempoko baba Haribinempoko baba Haribinempoko baba Haribinempoko baba Haribinempoko baba
la muka ya adi te mono bari go to chabadia ti je bu mana ga auta na to be aya gailale ngane gailale baba ilala ikutlile baba yepenga Shalom, mdimo bambane ulala kutkil baba yebeka baba yebeka fellang ke bana ba di mo ballang ba di nyakanga ga botsona pheko tsa ga go shidi o di tsholoje di pheko di re bontsha gore go tsoga mperefere tlhakatlhakano go tsoga dipakishano ka gare ga lapa di pheko di tsholoje shidi di ntšha lepokisi di ya bontsha gore nna ke le di pheko ke thomile go lwa ke a bolaya ka gare ga lapa modimo o re ga se o mobe fela ka lebaka la tlhakatlhakano e leng gona fa go tsoga ditaba shidi 1 2 3 di ya go bontsha gore go na le mperefere ene badimo ba geno ko ba na le dimphoshidi tše dintšhi kudu tse ba ratang go ka lefa tsona fela dipheko tše ka botsona di tsoša tlhakatlhakano e kgolo ye e leng gore di tlo feleletša di baka mako pheko ga e emiso e phekile ke tša mang pheko tše koko ke tša koko mmagotate ke tša koko ya go mmago tatago ga ke di bone di le faneng ye e leng gore mmago tate o nyetswe ka go yona o bitša ka fane efe wena amaila ke tša ga mampheko tše ke tša masemola ke tša ga masemola ke dumelelana na pheko tše koko kua ga masemola di gobatša bana pheko tše kua ga masemola di thibile dilo tše di botse tše di swanetšeng gote koko o re ngwanaka kuka dipheko o di bušetše ka ga botsona gore o tlo kgone go imolloga fela ge o di kuka pheko tše piewala kua ga maleka ba reka pudi ke raga masemola ba reka pudi ya go di amogela ya kgoši lapa la gago le hlatswe gobane šetše le aparetše ke le seswi la taola tše tobela o ne mengwaga mekae o di swere ke kgale ke itsebelle ke kgale ke gale go tlile jwang gore dipheko tše di ye ga masemola di ye ga maila a ke di tšere ka go se tsebe ka lebaka la gore tate ke wa mafelelo ka dia bare ke di tšea ba go dišitše phoso ko ba go dišitše phoso ayo lebela bohlaba o tla bona pheko tšaka lebela bohlaba ayo lebelela o tla bona pheko tšaka lebela bohlaba o tla bona pheko tšaka lebela bohlabela o tla bona pheko tšaka lebela bohlaba o tla bona pheko tšaka
ditaola di kotsi ene bokotsi ba tsona kuku ke ge e le gore ga o tsebe ka ga tsona ditaola tšeo di swereng ke ditaola tše maatla ke ditaola tše di mpontšhang di gobatšang ngwana wa lekgarebe gae ke ditaola tše e leng gore di bonala e le gore go na le bana ba kgoro ba di nyakileng nako e telele ba paletšeng koko ka dikgwetša di bušetše ga gabo tsona koko gore lapa la gago le tle le be ka gare ga lesedi badimo ba re ko go botse gore ge o e ya go hlatswa dipheko tše o hlatswe le motse wa gago ka lebaka la gore pheko tše di a mmakatša di bipile leswiswi la mohumara mohu wa monna mogala ba gago kae nako a tlhokofala pheko tše be di le kae ya ge ke bina mo ke bolela le mokgekolo mongwe wa ditaola tše o re go nna o re ngwana ka botša ngwano a bušetša dipheko gae fela ga a di bušetša gae ge ke nyaka go lebelela lapa la mokgekolo ke ya makala gore pheko tše di ya go tsena kae ka lebaka la gore ke bona tlhakatlhakane o tlile o nnoši mo koko ba kae ba le sepela le koko le mo kae ba ga masemola ba mo kae a ba batamele koko a ka se arabele taba tše a nang noši a re le nna ke mone ka ma e re ke sa batametša bale ke no re gannyane koko dipheko ke botša le ba bangwe ga di tšeiwe ka lebaka la gore ba re wena o ngwana wa lasbone o di tšeo e le tsona bogadi ba gago ge lapa la geno le phutlama mokgalabe a robala lapa le šala le nnoši lapa le bolela le motho ge lapa le tswalela le la gore le nyaka ngwetši ene ngwetši e tle e tsoše lapa le ditaola di dula ga gabo tsona ga di dule ka ntle ge o ka ba le ngwana a tshwenya ke badimo o tla topa taola e tee ka kua gae and then a sepela ya le yona mo mmaganyetšeng a topile e tee ge mokgalabe goba mokgekolo a mo fa yona koko le kae aowa re a thokosa pheko tše ke tša bolena di ba maphelo a bana ba lena pheko tše ke tša bolena di tswalela manyalo kua kgorong mokgekolo re ke lapile tšeang dipheko le di iše mo go swanetšeng fela ke ya makala re mo le le išang di o ke re ya mang go dula mang ka mo lapeng le go swantšeng go ye pheko tše di ya ga boena o ka ga mogadibo o kae mogadibo o ka re agela ntlo jwang ntlo jwang ya mokgekolo e gona ntlo ya jwang e gona mara e be se ya mokgekolo a ke tsebe gore e agile ke ngwana ke tsebe gore e agile ka fase ga mabaka mohuta mang o kae wa ga boteng a re le nna ke mmone ka mahlo a re le nna ke mmone ka mahlo aye ke mmone o kae maina baba ke mmone le nna ke mmone baba ke mmone ka mahlo
sepela ka go inama wa go hloka mmele wa mabina mabedi o mo swana ka mmala a re go nna ngwana ka tšhabešha o bolele le ba ka o bolele le bona bana ba ka ba ga masemola o ba botše gore dipheko tše ke a di bona di ya gae ngwana o ga a šala ga ntlo a buang go be go tšwile taelo gore o swanetše go aga ntlo ya buang ka lebaka la gore koko o nyaka ntlo ya gage e tsoga lapeng la gabo ngwanong ga ke bone go ne bophelo ka lebaka la goreng mathata a ke a bona mo šia koko wa ditseba dipheko di wile le wampherefere sa moralo ga se gole ke se bitša ka molodi sa nkaraba sa mpatamela fela di araba ke ntšhalete šii gona badimo ba etswaletše ntwa šii bulegile dipheko di ntšha dipokisi di bontšha re makua ye tla re a thiba kwa tsela šikoko o apea bjala ka ga maila aga o apea bjala o a di laelela mogadi o apea bjala a di amogela ba mogadi bo le bageno le a reka podi ya tshadi ya go hlatswa taola tše fela le seke la hlatswa ditaola tše fela bana ba makgekolo hlapa le leswiswi le hlapeng swiswi la taola tše gobane re ka se hlapiše dipheko di noši ge le fetša go di hlapiša le ya di bea monga pheko tše goba o a swanetšeng go tla go tsoša dipheko tša mokgekolo a di berekiše koko o tlo mokgetha fela setlogolo šetše se le gona sa lekgarebe ene ga se lekgare ba noši se sepela le lesogana le lešoula go ema ka mmala o mošweu ba etla ba tlo le botša gore koko o reng ka taba taola tše wena o swanetše o tlo reka podi ya go hlatswa motse wa gago mabapi le tabeng ya gore o dutše le dipheko di na le leswiswi ka gare ga motse ka dipheko re di laelela le motso di tswang ka gona re ya o hlatswa tene tšela di amogela ra di bea ka gare ga ntlo ya buang ye koko a retšeng ngwana gore nkagele ntlo ya buang gore dithabere tša ka di tle di kgone go dula mperefere wo ko o bona mmo ke ntwa ye e le go gore gona molakgorong ya ga masemola ke nyaka o tsena go yona e tlo re diba
a ke nyake gore mang o kgopisitše mang o dirileng e tlo re diba e tlo re bušetša morago nna ke nyaka pholo bana ba fole bana ba be le dimpho re be le tšwelopele ga o tšea pheko tše mogadi bo ba le kae o petotše kgwi koko a ka ga tlhokofala ba le garagadi ba di le garagadi di tswale di le garagadi ake aga ee a di tloditšee ke ditšere di le garagadi wa se di iše ga koko wa di iša ga gago tobela ke phoso le e dirileng ke phoso e kgolo ke a e bona Yeah. ya gopela tshwara le go badimo nna ke naka tsela gore di ye ga gabo tsona ka tsela e botse e rarologileng gore dilo di tle di kgone go loka ke naka tsela go bona ke le mo mogadibo diphekoši di ile a di amogela mogadibo nka se kgone go gana gobane e ke nnete ya gore ka kwela pele la ke ka ga botšone ke dumelelana le wena ka ge tatemogolo wa rena ra tswala ke ile ngwana mokgekolola wa mafelelo ke dumelelana le wena nka se kgone go di gana ntate di amogele fela di amogele o di hlatswa gobane pheko tše mo di tswa ka gare ga leswiswi go bile le makhu go bile le ditlhakatlhakano di amogele mathata ka moka a se ka tsena ka ga gago koko le yena re ye go mo thuša lapeng la gage ka tše di beng di mo hlagela dipheko tše dintši di le gona and then gore ge di tsena ka mola gae di seke di a tsena di tla go hlaba goba nkuša ba bangwe bohloko lono reka pudi ya tshadi e tšhweu la diabuala la re bitša ra hlatswa pheko tšeng ka na le re pudi e reka ke nna ka gare ga lapa pudi le ka e kolokela ga e na bothata fela ya gago tšhelete ya lapa la gago e be gona ka gare o dutse ka gare ga lapa la bakgalabe o hlokometše motse wa bakgalabe ge re lebeletše lapa le la re lebeletše wena le bana ba gago fela morwalo o ba seke ba go rweša ona ka moka bane o nonnoši ba swanetše ba go thuše ba masemola gobane se re se dirang ga re thuše wena re thuša bona a se tša gago le wena ke tša koko ke tša makgolo a bona ke tša bana ba gagwe ka moka so gore gore le ya go diang go ya go kolwakiwa ditlogolo le ditlogolokhukhu di a lokiša taba ye ka pena tene ba tla ba bua ra lokiša taba ya lebaka la go hlapa tene le koko le yena kua leng gona e sa le ngwana bolena kua ga maila ya gage e tla nyaka ba ga maila ba reke pudi ba hlatswe motsola wa ga maila and then dilo di tlo loka dilo di tlo ema gabotse jwala bo re o phopothela koko re mmotse gore kgopela tshwarelo ka lebaka la gore tše re nako go buša dipheko ka gae o kwešišitše koko le gonne wa le tsona ga gago manta ge o ne ditseka o apea bana ka labohlano ge le ne ditseka ka kua ba di amogela ebile re a di hlatswa a di tlhoke modiro pheko tše di no hloka fela go no sepediša pudi ya go hlatswa pheko tše e tlo jelwa ka kua gae ke ya go hlatswa dipheko ge e le gore le a hlapa gona ge e jelwa ka gae lena le tlhapileng ka yona ga le tlo eja e tla ja ke ba bangwe ba setšhaba mara pheko tše pedi tša pudi eo di tlo tsena ka mo o kwešišitše koko kwele di tlakaneletsaka ka gore be di swerikela ke tsore ga go le soria jang tšatši le re e tla go hlatswa tša gago re tlo berekiša pudi akere a ke nyake o thome ka go di hlatswetša ka ga gago go ka hlatswetša tša kokwa go ka ga gago re tlo ba le mathata pheko tša koko di swanetše go hlatswetšwa ka gabo tsona tša gago ke tša gago di swanetše di hlatswetšwa ka gago re o hlaola tša gago ra tlogela tša koko ra di laelela di a sepela di a ya ga gabo tsona gone mo o sengwa kwešiša goba dikwele yaoka ke a leboga go ntšwa le koko di phuthelele mo re di lebeletše di phuthelele mo re di lebeletše a yelele moya yelele moya yelele moya yelele moya yempiletše moya mpiletše moya bitšangi moya bitšangi moya koko ga di a felela a se a di a felela wa e le mphalelo tša go shota e se tša felela di kae tše dingwe tše dingwe di swele ke ile ka swela yelele moya yelele moya yelele moya yelele moya yelele moya
ntwa badimo e a swa e swa jwang ditaola di swa jwang bakgalabe ba reng ke bo tšere meropeo le kua ga masemola ba ga masemola nke ba ga tlhanele ba ga maila nke re nyakišiše go ne nto ngwe ga e sepele gabotse kua kgorong ya ga masemola ande ke ya makala ko kua mpotšang a re ngwana ka pheko tšetša ka ga se tša felela o re kua gae go na le bothata bo bogolo ba gore go tlile go hlokofala baswa ke bona basadi ba bantši ba tlile go šala e le bahlologadi banna ba bona ba robetše kgoro ga masemola le na le bothata ntle le taola go na le bothata kua ga masemola bophelo ga bo gona le dumelelana le nna re tlo ria so tšatši le go hlatsiwa mpheko tše re o ria koša mokgekolo wa re bitša kua o ne ditaba le rena koko o swetše ke ntwa badimo ke ka mo bebolando tše le le palatana ke dile ba motse e tshumile ke a lula ke tsore molo o tlhotse ke eng ka re no ra ka phapo go foka go ja go eswa mara mantšiwa nyaka di labano kwa mokgwana ka se o tlhokomela ga le go go thusa go dia so ge o e ya go lebelela o kry-a pheko tše pedi di swele aowa peko tše be ke ditlhago tša ke teko tše tša mokgekolo ke tša gale tše dingwe be di šikamile kana di geta ka tše talatše ka di fakela ka laikeya rakana ka tšea tše di sa emeng gabotse ka di berekiše pele go a swatšela dileng ka laikane le moropa go le ka mo le gona o feile alright ee ge dipheko di swa ke ge di tshoma ke koko a re di duletšeng fa badimo ba bogadi ba gago ba makala ka gare ga lapa lela go na le ditaola tše seng ga gabo tšona se ka swala baloi pheko tše badimo ba re mohlang di hlatswa di nyaka koša mokgekolo o na le ditaba le lena mabapi le taba taola tše lena go njwala ge le tloga moloo kwana ke a bona ra le kwana ke a bona gore go na le dintwa di ka se le thuše dilo tšeo di tlo bakela bana ba lena madimabe le ya go dula fase la kwana la dira modiro wa pudi le seke la tlhaba kgomo gobane go na le mosadi wa motlhologadi a tšereng kgomo ye e le go gore be e hlabilwe ka lekhula monna kua kgorong ya ga masemola ke etla ku ke tlo le botšatša ka masemola gore go diragala eng ka baswa bana ba lena ba sokolang ke etla kua ke tlo le botša re go diragalang ka bana ba lena ba e leng gore ba sokola ba makgareng fela ke re ge ke fitlha kua ke le kry le lokile koko gobane mathata a mokgekolo a mpotša go ona a reng ke tleku a se ya mannyane ke ya magolo o tšea pheko tšeo wa ga gago le ya go bea date ke tlo tla kua ke tlo le thuša nka se le phorole le sebe la topolela gobane koko re batho ba bangwe ba hlapiša jwang gobane dipelo tša bona di rwele batho ba ba gare ga botlhoko o ka se ba hlapiše ba sa le gare ga botlhoko bo a go tšwe botlhoko ba tle ba kgone go tseba go hlapa ba tsebe go phologa ka gopela go kwa le go kwešiša ya go ilo hlatsiwa dipheko and then go ra gore date ya go hlatswa dipheko ra e bea re a go boledišana le malokwana go ka mokgong re a go boledišana re le maloko gore tlang ka molalapeng la ba masemola ka ge re ba boditše gore ba ikwela ka ditsebe re ba boditše gore moremeng gore dipheko tša mokgekolo jwa go ra re ba tsebiša le ba ba seng gona gore tlang ka lapeng ka dika ro bea date tlang ka lapeng ka dika go tlo ba le kodi koša e tlo ba ya mosegare napile re phara lebala thui amen ene maloba maabane a maabane ke tswa go bina nageng ye nngwe ge ke fitlha ka kry-a ba re epeletše dipekere mo rantšhana le tsone ke kgopela le kgethe batho ba maleba ba go phara lebala sekelano tšea motho mongwe le o mongwe kgetha motho wa maleba ditaba di ka mokgwa o mama o a sa kwešišeng video šie gona ke tlatle re lefa yona gore ba kgone go kwešiša go tla ka masemola go tla go bina nyaka tšwelopele godimo ga bana baswa ke bona ba ka tlišang tlhabollo lelokong la gabo lena baswa ke bona ba ka tlišang tše dibotse tše di ka kgatlhang batswadi a go ne motswadi wa nyakang go belega ngwana gore ngwana gage a notla e no ba ngwana fela le ya go dula fase le topoleleng ba ga masemola a gona molato ke ya le leboga go ne potšišo go ba le dikweng nna ke kgotsofetse ke ya leboga amen ba gešo ba ga maleka ge le ne dijo thušang setšhaba se sa ka sejeng ba seke ba sepela ba netlana le lengwalo la mareka 80 la bolela le re batho ba ba se ka ya gae ba sa ja ba fentša go ja ba jeng
ayele bangusangele bangithumeleswa badimo bantsusha boshego bangithumeleswa badimo bantsusha kinethi bangithumeleswa badimo bantsusha boshego bangithumeleswa Papa. Ke tla inyaka ke tla kwa gore bagabo ba re go riagang kwa morago pele ke bolela le bagabo Aroni le sogana la go robala le ile o rema dikgomo ke nyaka go bolela le baga ditshego le rile bothata bo bogolo o ka emma ditshego le ntate ditshego mpatamele le no re dudi mo gannyane baga ditshego ba tswile ka gare ga lapa fela ga ba tentšha go be go na le mokgwa wa ntwa
ntwa e kgolo senyenyane ba ga ditshego ba gona mo ba le sepelang le bona batswadi ba ka tate shu mmeshu ke kry-a lentšu mo la gore tate ke lasbone o tswile ka gare ga lapa o tswile le mokgekolo wa gageshu ba tekagala motse thoko mma go bona a re motse wa gage o šale le kgaetšedi e le go ya tate kgaetšedi o nyetswe motse wa botate o šetše le marope ge re bina fa ke bitša badimo ba ditshego mokgekolo o re ngwana ka ke kgopela gore ba go botse nnete gore ba ntšhitše ke eng ka gae lena le le ba bagolo le tseba jwang a le itse selo le no bona phejane e tswile ka gae la makala bana ba mogala bo ba sokola ba tlaišega lapeng la gage go be go ne tlhakatlhakana ye kgolo kudu e tla kenosese go be go ne dimamanthane dinoga go ketima dilo tša go se tsebalege ke sesuela a lafilweng mo ntate ditshego wa mmona ngwano ebile o tlela ke mmele a ka sena ba fola ga botse ge e sebela lokiša dilo mma gore ko go botsiše gore ge o thotha motsola o thotha o iša kae enkere ke re o ntelekileng o lelekile ke mmago a re sepela le moga tša go tšo ka gae a go bona o le lasbon Oh, Saulo, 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 laissez à la casa, Saulo, oh, Saulo, oh, Saulo, oh, Saulo, laissez à la casa, Saulo, yeah, commané, venez commané.
ka morwage fela a go kgonaga koko a ka tsoge a no re makoti sepela morwa ka tsamaya go be go diragetše eng ene ka morago ge gore ba leloko ba bone gore morwa o tswile ka gae go hlokile lo mote ya botsišang gore wa ngwana la segonagile mo la re tseba ile la sebona ga la botsiša mokgekolo be le o bogale no ka se motho yes alright jale gone jale koko re na le bothata ge re ya go tšea motse wa mokgekolo gore gore re bontšha le mokgekolo tsela ya gore ga a tsoga a se ka tlwa sa ya kua maropeng ge ke bina mo badimo ba mpotša gore mokgekolo o hlokofetse a sa nyake wo jale gone jale ge re ya go motšea kua re mo iša mola go ngwetšeela a sa monyakeng mo tla ya na ntate ditshego batswadi ka nako ye nngwe ba re bakela mathata ge o raka ngwana wa gago wa lesogana ka gore o tlile le mogatša ge o e leng gore wena mme ga o monyake o baka bothata bo e leng gore kua pele o ka se boemele mathata gona šia 1 ntate ditshego o tlo thotha lapa la tatago le le agileng ke tatago le le godišitšeng wena ka lebaka la dintwa tša mosadi le mmago go thotha lapa ke taba kgolo gobane ga la bega ke lena ga wa hlama ke lena motso o hlamile ke mme le tate ene motso ke motso wa badimo mmago o go baketse bothata o godišitše dikgarebe šedi re nyaka manyalo mo go bona na bo nyalelwa kae gobane papa o ne motso wa gage o ne gagabo mo e leng gore o swanetse go šala le motso wa batswadi ba gage batswadi ba gago ba go kwisitše bohloko ba sa phela le golle ro ba tšea ra ba iša kua ba sa nyakeng go ya ntate ditshego tsoša maropi a geno go khutša dilo tše dintši re tlo ba le bothata bo bogolo gobane mokgekolo o re nyakang go mothota o re ko ga kee mogala bo re nyakang go mothota o re ko ga kee ke nyaka morwaka ka gare ga motse waka a re kgopele modimo maatla re kgopele modimo tšhelete ya gore a fe bana ba mmereko ntate ditshego ba tle ba kgone go tsoša motse wa batswadi ba gago mmago ke kgopela gore moswarele nto e dirileng o be a tlhotlholetša ke batho a sa lemoge gore o dira phoso mmago go be go na le lekgotla le a beng a phela le lona be se la nnete e be e le la go mothubela lapa le go nyaka go bona bana ba gage ba tla išega dithapelong tša gago ga o rapela o kgopelele mmago moya gage o fihle go mangelo ya gabo gobane mmago wa sesella ene a sesella wa bua go tla išetša bana mola e le gore o le kwisitše bohloko batswadi ba ka ge ke bina mo meropelela mokgekolo o wa sesella mogala bore morwa ke ga boe ka gare ga lapa nna wa ka morwa ka se tlogele motse wa ka o rakile ke tatago rori ya so o mana ke moalafile ke a go bona e o mana o fodile fodile wa bona lapa lela la gago lela le lunkua le be le tshwenya ke dilo tša go tseba le ge re le berekile ntate ditshego ke nyaka o buele maropeng fela pele o buela maropeng ke nyaka go ya go tšika kua maropeng ke go kgorele polekela e be gabotse maditshego ge o nyadiša bana se ka ba nyadiša ka motseng o o leng ka gare ga gona a o rekiše motswala o tlo o fa ngwana gago moteng mogala ba gago ke phejane bothata bo bile le mmatswalago gabotse wena le ena bele bakang ne re baka gore na se na ka go mmatswala kgose ke kry-ile ka molapeng go na le kgadi e le gore e buile bogadi and then e ko mogolo mo go nna e ke fitlhile ke nyetse 98 ke re 2 tsa February ka di 11 tsa March ka operator ne ke lwala ke ile bogadi ka di 4 tsa June and then ke fitlha kwa a nya go kwisitša bolwetse baka a re nna ke tshwanetse gore ke phusha di-grivae and ene ke dilo operational swaf
so matswale go fitlhe mo e leng gore ge re apeile nna ke apeile bo mogadi ba ba ithune ba ya mmerekong go sala nna ka mojarateng ke apeya frugu ke gelele le metse le pitsa mantsi bona tshwanetse di tshware ke nna a ke na problem mara o ile a re nako e nngwe a lemile a re yena mo tshimong ya gago kene motho ka ntle le barodi ba gage ka apeya nna ga ke fetse ke sola a tsamaya go kga morogo wa leroto ka wa apeya morogo wa leroto ke mogodu o ne o tshwana mogodu nako o fetsang go butse ka motsholela dijo ne re le baithule bana le ngwana ka a buteao ka mo fa dijo ga ne ene o tshwere sekgopi ka mo o palela ko go mposa mantsi ba barodi ba fitlha ga ba hlatswa pitsa ba re ba apeya gore le seke la apeya o apeya bogobe pele ga sešeba cause le tlo apaya magoba go tonya ka molapela ka magoba makwapa a go hloka matswai ene ka nako o bopeo ka mo ntlong ka mo a robalang lesikiri ka mo go yena ntho e molengwe ka moga ga re eno te re kgopela sikiri mme re kgopela matlhaka mme re kgopela sikiri le nwetse tee sa ruri a ke na problem ke ga gage mara o ile a roma go roganang bo teng a mpotsa ga e le gore ena ebile ka molapeng laka ke mo apela bogoba go tonya ka molapeng laka ga itse gore nna ke kene bjang cause le mmereko a ke mo direle selo gore na re baeti ba ithuba re latelana a re mo direle selo ena mo jeago ko mo iwana ke se a bumpoditseng sone ka moo a re ebile nna le ge ke hwile a ke tsewe gomme nna ile ka mo fetola ka ne mmatswale o ile a re makoti ga a lwala o lwalela bogadi ka re ke tlo tlhokomela ke mancause ge ke opelwa ke lebotsala a robala letswalo la mamadi ande bana ba ka ke ba bannyane ke na le bana ba ithu fela so a re ngwetsi o lwalela bogadi ra tswala ge o moditse gore ngwetsi o lwalela bogadi cause o monyetse ka dikgomo ka re thobela morogo ge na le teng ka re kore wena o utlwile maratswala go a re makoti o lwalela bogadi mara wena o tsere morodi ya gago o mositse bogadi o mmele ka mogae o ka se ntlhokomedi cause morodi ya gago ka mogae a mo go nna ra ke itse gore a nyako nna ga ke itse gore morodi ya gago o tlilebeng kare fa o ka tseya wena wa rwala diaparo tsa wa o nna le morodi ko bogadi wa mooka le nna mme a tla ka motlangoka ke re gone gore ke ye gae morodi o nyetswe le nna ke nyetswe mara o buile bogadi o ka mogae o lwa le nna ka baka la morodi ya gago mogolo wa mphetang a tse go boa bogadi aowa alright aowa mama e re ke go botse ditaba taba tseo di bolelang di gona ene di malapeng a mantši ene re na le batswadi mo ba neng le betše batswadi ba rena fetogang ngwana lesogana ga a rata mogatša ga se gore o tšheletšwe le lena lebile le botate ba le ratile taba ya gore o rie operation ya leswafo ba tla ba re phusha gribana se yona e re ke go botse mama motho e leng gore o go gobaditše a sa le gona modimo motsere lapa lela le šetše le wena ratswale o re ngwanaka e tla ka lapeng laka tlogela tšeo tlaišitšweng ka tsona tate ke a leboga ke leboga gore o ile wa hlokomela mosadi wa gago banna ba bantši ba dumelela bomma go bona ba tlaiša basadi ba bona ngwetši ke ngwana motho ene ge ngwetši le ngwana motho ga e tla bogadi wena monna o tshwanetse o tšee maikarabelo a go hlokomela ngwetšie se re tshwanetseng go se tseba le go se amogela ke gore mmago ge o ka beya ngwana wa ngwana ga ge mo wa lekgarebe le wa gago le lesogana o tlo o kuka wa lekgarebe o tlo o tlogela wa gago ene yeo re phela le yona ke a kgaleno ba kwana jwale nna ke le moremi kere lapia bua la le boela gae kua maropeng rologa leano la gore re ya galwang ditaelo di a re berekela le a di bona a re kgopele mmereko tate mogolo o seke wa re o tsofetse gone mmereko o ka e berekang nna o agele bana ba gago mo go swanetšeng mma gorena tše ka moka tšeo tlaišitšweng ka tsona di tlogele fela ke re batho ba bomme bokoko e reng ga le ne bothata le betše le duleng fase le bona le ba boleleng ga botse le seke la ba epa la ba bitša ka dika le diema ke bana ba batho le lena lebelege go sa sa ba lena batho ba tlaiša jalo mosadi ga a buile bogadi a dule ka gagago o dula mo latekagela motse wa gage go jana lebile so ba ka ditshego ke tlo le phethela ditaelo batswadi ba ka motsola gare o thothe
ke badimo ba gana nna a se nna ene go gana mogalabe sebela ka mogalabe o nyaka morwage ka gana Okay. ene lapa lela la mogalabe ba bapalla go lona ka lebaka la gore ga le ne motho ene maropi a kotsi gobane ba bošego ge ba nyaka go bea dilo ba tlo bea dilo ka gona go swana le ba ba ga maleka rope motse wa bo bona ba beile dilo ka gare ba loiko yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome yelele ngwana ga malome aba yele ba ga malome ba yelele ba ga malome ditaelo ka bua gae ke bo magolonedi ke a ba leboa be ba go sweriwang o tokwa o le kaone bo magolo ke a le leboga ngwana o ga e tla radiong a kgopela thušo seemo be se tloga se tlhobaetša ka nnete le berekile mmereko mo botse bo magolo le tšhaletše fela ke gore jale le ya tswa le ya maropeng a gabo le ya go bereka le šaletše ke go ya go kgopela mmereko wa kgopelwa lo tše botse di a kgopelwa le kgopelele mmereko le papa le mama and then ba tle ba kgone go lokiša dilo le kgotsofetse ba gešo allright Prof ke na le bothata bo bo go kgopelang thušo yeah gona ka mola ga bogadi baka matswale go na le dipheko go me dipheko tsone ne re sa diitse gane o di file morwage o mogolo first born ya gage ne re agile ke mo itse ithune ne ba no kgaotse so ka mo ke ga matswale ka ga morwa mogolo so dipheko tseo nna gore ke di utlwe ba ile ba roma ngwana go nna ba re a boitoronya ko hlatswa ditaola ga re boitsa gore ditaola ke tsamang ba re o di file ke mokgekolo so gone ne ke bola sa gore ga a buti wa rena o mogolo le ena o robetsa a buti di se ka match ditaola di ka mo go na le manaka a ga buti a rena wa latelang wo a robetseng ka match ena o robetse pele ke ga bone ba nna re tso re tshwanetse re nna re dire bang ka tsona taba ya ditaola o kwele be ke sa tlhalosetša ba ga maleka mama a ditaola dikotsi malapa mantši a bile le ditaola and ba swere ditaola tše e leng gore bakgwi beng ba taola tše ga ba kgwa ga botse bangwe ba kgwile ka dimaka bangwe ba kgwile ka dikotsi dipheko ka botsona ntle le gore di hlatswe di bipa lefifi mmogo le go kgosa mathata ka gare ga lapa pheko ge di le ga ramogolo lapa la gage le re lotela dipheko ge le godiša ngwana o monnyane ge ngwana o monnyane a feditše a godile dipheko di tswa ga ramogolo di buela ka botsona ga ga dipheko go ba le ngwako wa badimo ngwako wa go bontšha gore ke kama ke ka bongakeng ga ramogolo ga go be le ngwako wa go bontšha gore ke ka bongakeng ramogolo ke abuti o lota dipheko gobane dipheko ga di a swanela go timela fela di ka se dule ga ramogolo go ya go ile ke tša kae ke tsa bommatswale ke tsa kgaedi jaka ge ile tša gabo mmatswale nyakega ba gabo mmatswale wa gago seng ba bogadi ba gage tšeo ge le nyaka ke le nyakela tšona le ya go nyaka ba gabo mmatswale ra lata manaka le ra tliša mo ra tseba gore e be e le manaka go dirang ka le re mosadi o ba se a loka le rialwa ke re ba se a loka awa ka nnete jale a ke nyake go nore re no ya go tšea manaka re ya fe bana re dule le ona gane manaka o be ba sa rietša nnete so re ya go nyaka ba gabo mmatswale and then ge batlile ke tlo le thuša ka manaka le ditaola ka le botša gore le direng nna re ka lebo gape na ra babelwa yo babelwa nna ke a babelwa stro o tlo fola mama ke nyaka gore ga o le motho o se ka tshwenya ke mathata a boratswale le ya go mmatswale le ya boragolo kukukuku tshwenya ke ya gago gobane mathata a gago o ka kgona go a lokiša diphoso tša motho mongwe di ba boima gore o di lokiša gobane di paletše yena
so nto re tshwanetseng re e dire kudu mama re tshwanetse re lebelele tabeng ya mmele wa gago pholo ya gago and then tsela tsa bommatswale re no fela re re motsoko fa se ra re badimo a ke mathata a sa menna a mambale re gopela gore a ye mo go lebaneng gona gore o tlo kgona go ba le bophelo gobane go tšea mathata mmatswale a gago le ya gago mmatswale le ya bogadi ba gago o wa te kgobatša o bolela kudu ka pelo o tlo te pakala malwetse a legole le wena ena re ka no re suelela e teratela yo a ya fisa ngwana wa fitlhang bogadi o boneng tša go tshoša yo awa ba ka se phekole ba bang ka thomo a gona mothape go phekola ganye ke ga nna ke nnoši enka dithoma a thoma ba le mo a batlo bole a tlo bolela le bona gona gore o di bone yo o kono mpotsa tše 5 tša go tshoša ntate moremi ke fitlhe bogadi ba ka nna lebox la motlhaga se ne le ka mo mantlong ya mmatswala ya and then rena le extension ya ko ntlong yaka ya ne re laeta mabone mara nna ne ke re ge fetso o laeta mabone ke a laeta le mogale bja le teng ga se teng ke sa laete mabone cause go o laeta ba phelakolla ko kwa lebone la montle ne ke robela ko morago mara ke se sa gotetse mabone go phelakolla mogekolo o molomong ba le bana ne ba filo melaone ba itse le bana ba ka mogae ya go rola sewa ka moa kere phelakolla mola a go bere ke lebone la montle ke le susi ko go nna a go bere ke lebone la montle a gona lebone le tuka bosigo nne ne ke tshepa dikerese le le bone la lankere ke tshepetse tsone ga botse baswa le a kwa lena le nyetsweng ka le re le a sokola gore le a bapala from 98 gone ke 2025 ke le ga ditshego tša boloi le tsona o di bone wa bana ebile nke be ke na re saka ga pila tete borimo wa bana je ratela re setse re ko to tibe ga bedi ga raro kaku yebo gona mo jere tela re boela mo go yona a go nyaka gore motho a ne o tsamaya phapharapharang o tlo ba le bothata nna ka boela ke le so a bona te moremi gape o tshwanetse gore o thusa gape o tla utlwa ba re bolokile sto awa nka se dumele le nna wa bana bana ba ka ba a ke sokotse ka bona tate o boneng tša boloi kua ga geno nana ko ntšhine ke rena bakgoi obo ke ditse ka moka wena o boneng tše 2 tše 3 ntate moremi ka mola motsego e re ko ile go botsa ntho e leng ka e bona ke nyetswe ke na le ngwana first born na le 9 years second born na le 2 years nne ke nyalwa ngwana ke ka letšatši le leng re ka monyaka ke bana ba tshameka mo ntle a monyaka le le go tsana monyaka a teng mo ke tlo go mokra mo teng ba ile ba mpotsa gore ba motsere ba mo loketse kae ne ba nyaka go bona gore nna ke hlalefile na ke ya mathomo e leng go tsa bohloko ka mogae ba tšea ngwana ba monokela yebo ka monkgong ba monokela ka nkgong posa ka molomo ba re ne ba nyaka go bona gore ke hlalefile na nna then je ratela ke swekere dilo tse ka mola e nka dithoma a o tlo go phekola batho ba modimo tletseng alright ntate ditsa gore re ye buang re e beela letšatši re tle re bine kua ga geno kua maropeng re tla bona ya nka thaba gotse o ka thaba yo o bile nka fola ga gona bothata bakgekolo ba gašo ba go tswantwane ke a le leboga ke leboga ge le kgonne go thekga baki le tate le yena ke a mmona o gona le berekile mmereko mogolo re tla bea letšatši ra tla ra bina kua gae ra tlhomola motho a batla ba dula nageng ye e leng ga botse ke a le leboga ba gešoke le lena re tlo lalafa le tlo fola le lena ayelele moya ayelele moya ayelele moya
tate tla ke no motswadi ya ka ganyane ke gopela go dula mo ganyane dula mo motswadi ya ka ba gešo ke gopela le hlokomeleng mo tate ba ba fageletseng wa tlo le moane bale ke bolela ka tate ya a gona molato ya a le mošio sa bolela ngaka ye right e re ganyane maina tate mampana tate mogolo ya are bandi saka mabitso are bambitsa ka mabitso bitso kare modimo o tla ba bona kare modimo o tla ba bona bona tsena mo go tate ka 2008 ka April ka di 8 Mogala bo o na le selo ka gare ga teng ya gage Mogala bo wa ge shuga ke bina fa ba di mo bare ge a ka thushege go tlhole ga go fitla kgwedi ya January ge ka se mo kreye ka gare ga spetlele e ka mo kreye a hlokofetse Mogala bo na le bothata bo bogolo mabapi le tabeng ye e leng gore ge ke e lebeletse mogala bo ba mo swaletse stroke ka gare ga motse wa gage wa ba jota mmele o tlatse ka dihlabi ga o robale o phela o e kwa bohloko o re mala o balwa o ne le meleko mmeleng wa gago o sa tshwenya le ke bothata bo bong gapela ba gore ka gare ga lapa la gago ga go lokeseng badimo ba re ke go alafa ba re ke tshwanetse ke go alafa fela gae ka lebaka la gore ntho e leng ka moteng e ya go ja gannyane gannyane o hema boima bošego koko ke mogala wa gago o a balwa o thomile neng go balwa Evan,
Sure. ke mengwaga ene wa diphetha ditaelo go ne o kobala gannyane wa thoba ana jale ga le so a sa mataelo mo wena o re ke tenne wa reresha bothata ke gore ntho ile mo go tate e tsentšhitše ke ditsebi e tsentšhitše ke batho ba e leng gore ba tseba ka go ješa motho ga a phetha ditaelo o ba wes ga a di tlogela o ba o kare wa phela eso e sa tloa sa dinyaka gobane thokolosi ya sepela le yona e nyake ditaelo mo go yena e nyaka go berekana le mmele wa gage e tiketletše yena mogala bo wa bajwa mo e leng gore ge le ka se motlhokomele le tlo moloba bothata bo bo leng mo go yena o bojile modirong wa gabo go be go na le mosadi ke se ka mmolela ke rie tabela ba re moloi o tseba ke sekgala mogala bo o no ba phetse ka lebaka la badimo ba gabo mmaga ba ganang ka yena mara fela mama mo hlokomele o a bajwa ntate moremi a re tleme dieta re tle go wena a ke na molato a re tleme dieta re tle go wena ntate moremi mohlomong Ba sentšitše ya vanhu va swilo sa sepela mo lotong sa sepela mo ke no fele ke fofora ke sa kgone go buša go ria gae se goeletše mo ke dumelana le wena tate mogolo ke ga geno mo nka se go fe tsona ka go gwalla ka moka fela ye nka go botsang ke gore a ka tshwanela go thuša wena o nnoši ke tshwanetse ke thuše lelapa la gago ka lebaka la gore batho ba ba go dirileng dilo tse ke bene fela ba tla tswelela nako e etla ba tla tswelela ge o ela le moloi o be maila go fenywa o tshwanetse o le go fitlhelela o mongwe a sepela o bontšhe gore mo ke a tetoela moloi o swana le lešole ge le go šupile ka sethunya go o ka se mothunya o bola wena ge le le ntweng a e re be ntweng ene ge re nyaka go phela a re pheleng mma borena a go bajwe tate a nnoši ka lapeng la tate ga ke bone selo se se botse se lokang fela ka lebaka la gore re mo e tla ka gae ke tle ke dule fase le tate nna le nke re topolele ke bone gore nka mo thuša jwang gobane le matheka a gage ga a right a nyaka gore a kry-e ditaelo and then re bone gore ka bereka jwang mo bophelong o tshwanetse gore go o le motho o nyakišiše mmele wa gago and then go o nyakišiša mmele re o nyaka go bomoremi ebile re o nyaka le ka sekgweng ge e le gore go na le bolwetse ka sekgweng ba sekgwa ba lebelelane le bolwetse bowe le nna ke re ge ke le moremi ke ntšha ditaelo ke lebelele ditaelo tse ke dintšhang di ka se tshwenyane le tša sekgowa gobane ka moka re le mangaka o ka ba wa sekgowa o ka ba moporofeta o ka ba ngaka setso re nyaka go wina mmele gore mmele wa tate o loke jale tate ke tlo go thuša ka maoto a ba go tshwenyang ka ona basadi ba bane ba go phiatlela lebotlelo le e leng gore le be le ne le dinalete tše dine ka gare ba badile maina a bana ke tlo bona gore ke bereka buang ka ona mabapi le tabeng ya tshokolo o leng ka gare ga yone tšhelete a e dule ka ga gago ya sepela boroko a bo gona ka ga gago a go ne le thabo ka ga gago ge motse o swana le o le so ge o ka tlhoka boroko o phala le ke motho a robetseng ka gare ga ntlo a lešaša ge le ka ba ka gare ga motse wa swana le o gwa sebe le kwano o phala ke motho a tutuletseng mo lasekgweng a kwanang le bana ba gage lapa le swanetse le be le moya bophelo ka gare ka gare ga lapa la gago o tla ba gona buang ba rometse malwetse o tla ba gona buang ba rometse mako o tla ba gona buang ba rometse gore mosadi wa ngala boele ga gabo mabapi le mathata wena o gatlhanang le ona ka mola gae o mo leboga mokgekolo wa gago o rie bjala o botse badimo gore ke leboga kgotlelelo ya mosadi o ka mogare ga lapa o leboga bophelo ditlaišago di be di le gona tše e leng gore di be di rometse ke batho ba nyaka go bona wena le mokgekolo lelwa fela ke nyake re ye fago ke nyaka re ye pholong koko o tla gole ka lapa lela ka re morago ga ke ye ke tlogile ga masehla ke ya ga maleka wa mmone mogala jo ntate modimo na mphiri ke rometse ke medimo ka ga maleka thobe ke go makana motho ka re ka mola ga ke itswe ke mo ke reng badimo ba re a re ye jwala nke ya go leboge
tate o swere wa mokgekolo wa gago awa go ne bothata o go swere ga botse tobela o rometse ke badimo o ile wa bona boga ka polelo ke no mo leboga leboga ba fase tobela magagešo go ka bona o le ka gare ga lenyalo o tshetse 15 years dira jwala o leboge badimo even le 5 years dira jwala o leboge badimo nna ngwago molomong be ke dira anniversary no ba re ngwago ke no ba ke nametse ke thokolosi ngwa tsore nkiša kae mara tsele nkišang go yona ke a e bona gore no e nthudiša maboto jwale ba re mereko ga e thekole mabogwane santse le fela le ntšea le mfutafuthiša le ntlhapiša le nthapelela le nkoretša gore ke fole ke bone tsela nna ke be ke leboga lenyalo la ka ngwaga ke dira anniversary ke leboga se ke leng ka gare ga sona magagešo lenyalo le a leboga ebile re le kgopelela le tšhireletšo batho ba bantši ba bile ka gare ga manyalo a bona a phutlamile ka lebaka la go hloka tšhireletšo ka mo gare ga lenyalo magagešo ga o tsena ka gare ga lenyalo o tsena ka gare ga mathata nako ngwe leboga gore 2 years o leng ka gare ga yona o fetile mathata 2 years modimo re kgopela gore o okeletse mengwaganyana ra ikušiša so a re feleng re kgopela tate ke kgopela ba go tliše gae ke le moroka ke tla go thuša tate go fodile o tlatlo nteboga ka se o neng le sona le ge ka ba sengamelo ke tlo se leboga mme ke a bona lapa la lena le jwang e tlang ke le thušeng ge tate a fola le tla bona gore re bereka jwang re a kwa ntate Moremi ya ke rela gore le go sasa ge ile gore lene ya go namela le seke la re re eme ka tšhelete go patela ngaka e be taba ya gore nna ke eme ka lena nna ge ke tloga mo ko bona gore badimo ba re ke subelele bohlaba bophirima go subela gore ke ye go nyakana le taelo e ka thušang tate Moremi ke a leboga Siamo!
Aaron sogana le go hlokofala le phapa dikgomo mmago Aaron walla ba ya go motšea mara wa mmakatša mo ba motšeang gona ga ba motšea plekeng ya maleba ngwana gago ba mmolaile mama fela ba ba beng ba sepetše le yena go rema dikgomo ga ke ba bone ka gare ga polao ya gage Aroni nna ge ke nyaka meropa ye lla ke bona Aroni thereswa rema dikgongayo wa ba motšea ba monokela ka gare ga koloi ge ba e tla tseleng moya Aroni o kgaoga Aroni o re nna ke a hlaka ke sepela le tsela nna ke bolailwe ke tšheletšwe ke išitšwe selo se nkgamile ka fetša ka hlokofala nna ke thebotswe moya wa ka o sepela ka gare ga lerope amen ke theditše ka gane selo magorena mogala bokae wa gago o gona ka gae o fihla o botse mogalabe o re ba tswa go tšea Aroni fela ba mo tšea plekeng e rona amen go na le mo a kgaogetseng gona ge o ka re o sepela ka koloi o laišitše motho a hlakahlakane ga a fitlha mola kgoneng a hlokofala tšatši le letlang go motšea la motšea mo ga le motšee gona moya gage o tlo tshwenya tse tshweba molatile ga makga mararo ba leka go tšea moya gage ba sa o kry lebaka ke gore motho o ba molatang sa mathomo o thebotse ke balone amen moya gage o kgaogetše mo o tlile mokgekolo go tsena kereke o tšere lena le ya mo le tšea moya le tšea lefela le tšea molekola ba iteileng ngwanola ka ona le o iša lebitleng la gage gape motlhanele ya go phasa le thoma go gobala gape tlhatloši re ya go buša moya ngwana gago wa ya mo o kgaogetšeng gona ra tšea ngwanong ge re fetša go tšea ngwanong ra ya mola lebitleng e re ke kgopela ditaelo gore ke berekiše dife a gone motho a ka bolaelwang ngwana a no gomoga setlhare sa moloi ke go kwa bohloko a ke roba le nna mole le kgomogala ka go patela ka moo o leng motlhoko a ke nyake o mpatelo se boa bona selo ke tswa go nyaka ditlhare tša go tswa kgole ke nyaka go di berekiša di go berekele o tlo mpatele ka morago o nkwa ga botse mama a ke nyake tšhelete pele e re ke late moya o then ge ke fetša go lata moya o ye ngakentše fo o ye go botšiša gore moya ngwana ga go lategile na ntane ge ba fetša gore o lategile nna le wena ke tlo go botša gore re o dirang mara fela ga jale a ke botšiše meropa le medimo gore nka berekiša tlhare tše dife go bereka fale gobane bothata ke gore ka morago ga poloko ya ngwana gago aimane ke bona ba tšea seaparo sa gagaparo tša ngwana o di kae gona ka gae ke sa tse gore ke ka mokana no ke nyaka tše ngwana a tlhokofetseng a diapere di gona o di beile ke kae ga geno kgole nka no tšhabeša ka ya ka ka mo e ka ba phoso go tšea diaparo tša mokgo go di tliša ka fa bona di wa go hlokofala bo apere ke bohloko tše dingwe di kae ke gona ka molalapeng ke kwa gore ga se tona ka moo tse dintse a kere bana ba ba di abile ba apere gore re selo maapola le ba abetse le tša tlhokofetseng ka a diapere ae ke kwa le re ke borogo le sekipa le borogo ke gona a ke dire so mama mo ke ga geno mo tshwanetse ga ke bereka dilo ke nagane gore le ba dirileng ntwe ba gona mo and then ke tshwanetse ke nagane gore ka morago ga taba tse re di bolelang ba ya go kgotletša and then go na re ge rena re ya go tima mollo ge e le gore ba kgotletša mollo ko mogolo le dromo gore re santse e be kgolwanyana gore re santse re o nyaka tlhare tše kgolo tša go tima mollo o leng gona o nkole gabotse ka lebaka la re mollo o gona and-e ko mogolo metsa re a swereng ke ya mannyane o ka se kgone go tima mollona go nyakega ditlhare mama seng dilo tša go bapala tše e leng gore di ka tla di a kgonolwela ngwana ga go ka bona mokhu a šetse a berekile ke batho ba go feta 3 or 4 o na le bothata cause sa mathomo go na le matswa mola lebitleng la ngwana gago le reila makae o tlile batho ba baka 3 before robatša mokhu o tshwanetse o tsebe gore matswa le ba beile mola wa go a director jwa mola ka gore ge nka thoma ka tšea setlhare sa ka ka se bja mola ke bja letswa la bo 4 then ge matswa le 4 ga ka thula wa ntse matswa a thulana mokhu o tla ka lapeng molao wa letswa
ge re le beile le sa re berekele re ya le robatša ra thoma le lengwe a no beiwa le forano rae ga ka ra e tla kua pele a thoma go lwa ka bona ene mokhubu ka gae e re ko go botsa gore le tswa le jwa mama le tswa ka le tia le khono la tla la swara after 10 years or 5 years go ba le lengwe go khono le bya le khono la swara le khono a ke le tswa le so ge mokhuru mo fa le tswa ga robala a ke re mokhuru swantse mo diriseng twete Amen. o ka se re robala tsoga Amen. no mokhuru mo dirisang twete ge re tsoga o ye go lwa mokhuru ya go lwa ga e le robola ile kwa ga botsana ka lapeng mo bola wa ga Amen. a ke re le tswa ke ntwe re e dirang re e kwanela re le baka gae ba re ngaka di ya le tswa re nyaka go bona mmolai Molai. ge e le gore mmolai ke ngwanabo o tlo bola ngwanabo ge e le gore mmolai ke mmage o tlo bola mmage ge e le gore mmolai ke mosadi ya next door o tla lata mosadi ya next door Amen. ge e le gore mmolai ke wa kgole o tla lata mosadi wa kgole Amen. wa ikwešiše so le beile matlo a mafoo a mararo A mararo. so go mo go matlo a mararo O se ka bona selo mo godimo ga tsona. a sebe wa bona selo ene ke ngwaga le šetše le bolokile O moteo mmeile ga a sa le moshareng ba babedi ba ke re setse re bolokile. alright le ile la ya go nyaka go tseba re wa e matso a sa bereke Se ke re ya felo ka bona a re tsebe selo. ke ra go boela morago go ngaka tšela go ya go botšiša A se ke re le tswa le kotsi bana ge ngaka e beile le tswa le sa bereke o ya go yena wa mmotšha gore letlakane a ke nyake go no wela ka gare ga mathata ke tetebeletše taba ya ngwana ga go mama ga e bonolo e boima ande ge e ka no kry-a ngaka fela o tlo no gore le nna ke a ya bja le tswa la bofo ya so e nyaka re e bea gabotse gore ngwana o la sa mathomo re tsebe gore o kae then re molate mo ba motšereng gona ka re le beela motho a seng gona moola letswa so stopo se nnoši se ka sebe go lwa moya Amen. gobane moya ke morithi ya motho a kgonang go sepela go nyaka go tseba gore nna ka botse ke bolaile ke mang so re nyaka ona o tsoge o ye go lwa o totwele so ge re ka mesa moya wa bea letswa godimo ga stopo se e leng gore moya gona se ya sesele a gone gore se tla bereka ande ke mo ba re letswa le tlo boa ka gae Amen. so ka go rialo taba ngwana gago ke tlo go nyakela ditaelo tša gona wa bitša mogala ba gago ra bolela le yena ra itšea go tloga mongwe onkwela ka Amen. ya yena o bolailwe mama Ai ai ha. Ai wana go bolailwe ga sehlogo. O bolela ga sehlogo a sa tswa makgweng, sa tswa makgweng, a se ne beke a le makgweng. A tlile mokibelo a hlokofala la bone. A ile kgonyeng le bana ba modimo. Ko re ga nkebe be re ne pelo tše mpe nkebe re ile ra re bana bao ba mmolaile. Mare re modimo o gona mo godimo ga ngwanake. Pelo ya ka ke e bohloko modimo a ntwele mola godimo ga a rone gobane le nne be ke mo lebeletse gore ka mosola matšatši le nne o tletla mpoloka aye tšhiwanyana ya papa ke tlo šala le yona aye tšhiwanyana ya papa re tlo šala le yona aye ba bagolo ba ile re tlo šala le yena ba ile re tlo šala aye ba bagolo ba ile re tlo šala le yena
Tony a re ke alla ke mogwa ke shumishwa go ka tsela ya go se go wa tshwanela mo kgorong ya mo ga Maleka mo le tlonya ka loje botse le tlo palelwa ka lebaka la gore go na le motho o ile go gore o wa tsamaya o ya kua dirapeng tša bolena o phasa a swere moroko o na go le ditlhare a bitša go badimo a nyakang go bona bana ba masogana mo kgorong ya ga bolena ba enwa ka go ata le yalla le re bana ba lena ba nwa jwana mara ge ke nyaka ke nyakolla a dirile ke lena go na le moroko o jereng o hlakantšhitše le mobu wa solo o sepela mo nang le ditlhare ena ditlhare tša matswantle ke tša gona ka mogaboreng tše di berekileng bana ba masogana lengelo ile re ge le theoga le re bolela le bana ba masogana ba kgolwa ga Maleka ba tentšhete taelo ya gore ba ye go hlapa fela tabeng ya bona ya go hlapa go se ka ba le basadi le nyaka tše botse go masogana le nyaka ba tliša manyalo le nyaka ba le agela malapa mara go na le mokgwa o e leng gore o gona mo wa batho ba pelo tše mpe ba nyakang go bona bana ba masogana ba kgoro ye ba sa be le tšwelopele ge ba tswalela masogana ba tswalela kgoro bana ba barwedi ba tlo nyalo fela ba tlo boa oa e ba boa ke lebaka la motho wa mosadi o e leng gore o phasa ka tsogo la left a phasa mogalabe a re mogalabe tswalela tsohle godimo ga bana ba gago molao ga o dumele gore re ba šupe ande bothata kore o mteo gona mo moya wa ka moya wa ka moya wa moya wa ka moya wa ka moya wa ka kwana baka Maleka le a kwana eno mpotša mmaka ga tee ke akwe le a kwana na le ya kwana le bakang a re tšeeng re ebie mo re ilokišeng gape batswadi baka a go kgonagale gore le lwentwa e kaka e be e fihle baneng go se gatelane ga lena go bolelana gampe ga lena go tsama le bolelana medirong lebaka la bana ba lena bothata mathata matshwenyego ditshotlego di tlo šala le bana ba lena ge bana ba masogana ba ya go phetha taelo le makgarebe a le ona ya go tephethela taelo tane go tla ba le taelo ya bakgekolo ya tšatšile lengwe re tla e bona taelo re tla e phetha kae fela le nna ke tla nyaka mokgekolo o e leng gore o tla ba swana le mokgekolo o ke mmonang gore a ye go phethela bakgekolo a se bakgekolo ka moka mara o gona o yena a te tsebang ke tlo le thuša ke boneng gore nka dira eng go na le act ye nngwe ke 1973 Witchcraft Act wa e tseba ge se 1973 ka ba 1993 wa e tseba ke 93 ke tla boela kua dibukeng tša ka ke e check ga botse ga e dumele gore re šupe batho fela batho ba ba re tshwenya batho ba tshwenya bana ba taiša bana ba sene molato koko wa phološo le alla le re lapa le lalaka kua a le ne motho le ka sene le motho ene gore le se ka ba le motho ke lebaka la gore go ne kgathalelo godimo ga lapa lela ene lapa lela ba le gateletše motswadi ya ka ge lena le ka se le tlhokomele le tlo ba le bothata badimo ge ke bina mo ba re di tlo utlwane šidi di a phasa titikwaneng ya ga bo bona gore a Maleka o ka re ke tlo e fologa mo gone
ba ga Maleka ba ga bo dipolelo batho ba ga Maleka wa bana ke re rata bana ba rena nna ke tlo no fa lentšu la gore ke maikarabelo a motswadi o mongwe le o mongwe go šireletša ngwana gage kgoro ya sepapadi di a boa bothata ba ntwa ya moo a se ntwa polelo ke ntwa mošunkwane ene ga e thome le kgono e thomile gale bakgalabe le bakgekolo ba ile ga ba robala ba tlogetše ntwa e le gona ntwa e ka dirang gore ntwa e eme moo ke lena baswa tshokolo setse ke le botjang ke reng di a phasa di ka kua lapelela magekolo mo e leng gore ge go ka dula motho ka ku lapalela le a bolaya le bapala le bolaile batho ba ba kae ko six ya batho e sepetse ka ku go nyakega ngwetse fela re ka se tšee ngwana motho ra ya go mme ya ka kua ga gabo lena go le sone lapa lela le nyaka go lokišwa gobane le rwele dilo tše boima le nyaka go tloga leberekiwa phološo ge o ka šala o bapala mo tše ke di bonang mo a di nkgatlha ebile a di nthabiše ge o ka šala o bapala mo ba tlo go betha ka lefofonyana ke ntwa mathogo ge o ka šala o bapala mo mmago o tlo go loba ngwanaka gore o be ngaka o tlo kgone go phela mo kgorong ye go nyakega gore nka o kry-a ditaelo tše di strong ene o se ka berekiša tlhare tša nage o ye ka ntle o nyake ditlhare o tlo kgone go lwantwa ene o se ka tsena ditaba tša batho ba bagolo tše o sa di tsebeng nto ke e bonang mo ga Maleka Mokgalabe ga mpha ditaba a re mo makhua gona bana ba bajwa manyalo a etla fela bao ba nyalang ge ba ka fetša 5 years ba le ka gare ga manyalo a bona e ka ba mahlatse gobane phoofolo e kgolo ye e ketimang mo ya noga morero wa yona e nyaka go bona e tšea tše di botse ka gare ga malapa lapa lena la medimo wa bolena le tlogetšego le tswaletšweng le na le bothata bo bogolo mabapi le tabeng ya baloi ba e leng gore ba le etela ke tlo dia so ba ba tlhokofaletše ke bakhua ba leng ka ntle nna nka te thaopa go ba thuša go ba latela bona ene nka te thaopa go ba thuša banna ba kgorwa ga Maleka ba ba nyakang thušo tabe ke e bolelang ka morago ga matšatši ka no ba mararo go iša go a mane go tlo tsoga tlhakatlhakano ye e tlo tlang ka batho ba basadi ba tlo ganang ditaelo di phethiwa gobane Mokgalabe o re ga ntšha polelo o re mo kgorong go ne le batho ba ba nyakang dilo di loka go ne le batho ba ba sa nyakeng dilo di loka kgoro ga Maleka ka boyona e na le leswiswi le legolo fela ke a makala ge ke bina mo ke bona phorolo le ile la phorodiwa a senke la phorolo a sanka go ba le ba ga Maleka ba batswang ba tswelang ke phorolo ma a ke tsebe ka rena ke ngwetse gore mo o ile ba tswela gore ba ka koko ke ga bomme ngwetse ya ka mola ga Maleka wa go rebelega go ile go ba phorolo e phorola kitšiane ba re ba kgopela ditlogolo tša ba Mokwena ra tswa ka moka ra ya phorolong kua ga bomma gorena ga Mokwena alright ke tlo le nyakela phorolo fela phorolo ye pele re e dira re swanetše re netefatše gore phorolo e tle re berekele gobane phorolo ka boyona ge o ka lebelela matšatši ga ke sa e dira papa go lena ka morago ga go lemoga gore ka morago ga phorolo go ba le bana ba batlang go phorola mo ge ba fitlha ba ya go hlapa ba ba tšea phorolo ba tswalela dilo tša batho ba bankatso ka yona so a ke sa ketimela go dia phorolo kudu phorolo pele re ntšha re ya inyakišiša ge kgoro e se netšwelopele
e na le diswisu e na le tlhakatlhakano e ne le mako e tshwanetse e tlhape fela ba nka se re ba reke kgomo nka se re ba reka pudi ke nyako ba thoma pele ka ditaelo tja ke ba bereke ke ba tlhapiše ke ba bie ka mokgwa go nyakegang gore dilo di tle di kgone go loka di be gabotse ngwana o tshwenya ke badimo kwa ma kwa ramogolo o kae o šetse le mangwano ka gae mage gona mo o ne nako kae o tseba ka taba ngwano ya gore tshwenya ke badimo mma go nnana o ka re pušetla go wena sese gore o ne nako kae o tseba gore ne bothata bo ngwana o ne 6 months a diaso o thomila a bota ke badimo ge ngwana le badimo lena le le batswadi le dira so o dia jwala ba go kgopela bagalabe gore ba mmontšhe tsela gore a ye go thwasa kae nna ke le moremi nka se re ke tla thwasiša ngwana mangeloi a ngwano ke ona a tshwantseng a gatlhane le ya gabo mongaka and then ngwana a tla kgone go ya thwasong ya maleba badimo ge ba laelela ngwana gore a tle thwasong ga moremi ba tseba gore wae ba mo rometše akere ke badimo ba mamaene ko mogolong ka se re mo phuputheleng ba ikušiša nnete nna a ke sa nyaka go thwasiša thaka e sese ke nyaka bakgekolo ka kgalao thaka e sese a ke sa enyaka fela ka lebaka la badimo ba nkomanya gore nka se latlhe bana wa kwa le batswadi ba ba re ke se ka latlha bana fela ka gare ga bongaka ke nyaka maikemišetšo ke nyaka motho wa go bereka ka thata bongakeng ba gage gobane wa bona ngwana la re motšišitše mo ga a ka se tsebe go tutoela ngwanong ba tlo mo go batša lebelela tše nna ke di bonang mo kgorong e gore di boima ga kakang di nyaka motho e leng gore o prepared o na le tsebo ye e leng gore a ka tla kgona gore a tetwele ge moloi ya go foša ka lerumo santse o le kame o le fošetse morago mara ga a ka go foša ka lerumo la go fitlelela o tlo go bolaya o tshwanetse go le ngaka o tsebe taelo ya go kama marumo tene ga o kgonne go tseba taelo ya go kama marumo o kgone go tseba ditaelo tša bomoromelela ene bomoromelela le bona ba ka sepele ba nnoši ba sepela le bo setlhare se se ba re suka sambe setlhare sa go tloša marumo mo go a bušetša morago go le transporto ya ditlhare go na le tlhare tša go nwa go na le taelo ya go emiša setlhare ge se le moyeng o se bona gore se etla that's why ba re go ne le motlhare o ba o bitsang gore ke moemi o tshwanetse o tsebe metlhare ye bogale ya go protecta wena gore o tlo kgone go šireletša family ya geno wankwešiša santse o tsebe ge setlhare se fofa godimo o tsebe ge setlhare ge se sepela fase o tsebe re sa fase ke se emiša jwang sa godimo ke se emiša jwang ge setlhare ba go foša ka sona ngwana ka se tla godimo nyaka maphagama metlhare ka mokana ga yona o tla mo ko go botse gore o direng gobane mo ke a bona ngwana ka re mo go a fiša a se papadi mo kgoro ya maleka ye di a boa mo and-e nka mmakatšang ke gore bana ba kgoro ya ga maleka ge ba ka tsena sekolo lo tša bona di tloloka go ne le lenyalo ile lengwe la ga maleka le nyaka go bona bana ba kgoro le ba tswela pele so bana ba ka ba ba leng sekolong tšhireletšo e tlo ba gona dilo di tla loka fela a re roba dišeng a roba gobane arone ga se a robana o kotsi e se go folapa la gabo fela o kotsi le meloko le metswalle le bo motswala gobane ge o a mo romang o tlo sepela ya go tšea bo motswala a ya go tšea bana babo a tla tšea le ditlogo dikhuku tše di sena go molato so ka go rialo ke ra gore ba ga maleka le thušeng mang a robe mmago a rone a roba dišeng a robe le sekare ke tla lapa la gage o tla di bona gobane o lekiwa leka o ne a nnoši mokgekolo o a palelwa so ngwana ka madimabe o ba mo nyakileng ko a gage go na le bothata ba gore ge moloi ge a bona gore ke yakwa a nyake go bolaya ngwana o monnyane go te tsoša ka yena so go bohlokwa go
go šireletša ngwana gago ke tlo le thuša ba ga bo dipolelo ke ngwana gago lapa la gago le na le letswa ka gare mama tla o dule mo mmeo aye sabela ngwanya aye sabela ngwanya ma bangiza ngomthakathi yasabela uyabizwa yasabela ngwanya
khu e setlhogo la tsena ka gabo dipolelo la tsena ka yena la motšea a sane mogopolo e mebotse morago ga gore ba mo romele ka moleko o mogolo wa sefatanaga dipolelo o tsamaile ke mmona swere leeto fela ga a tsamaya noši o sepetse le ba gago mmago dipolelo e ba mosadi tia nkwa ga botse mama ge ba šala ba bolaya ngwanong be ba swina wena nna ge ke bina mo badimo ba gešo ba bolela le nna ba re botsiša mmago dipolelo gore ge dipolelo a phela ke eng a ileng a e dira ya go bontšha gore o šireletša bana dipolelo e be le mosiong ge ke opela ngeloi laka ga le opele ke nna le opela ke ena mo go tswelelang bakgalabe ba re ngwana o a leka go ditšhireletša ana batswadi ba gage ba ile ba dirang go leka go šireletša ngwana goba o no re ka re o kerekeng o tla šireletšega mama ge e le bjalo le gona a gona bothata eno mphetola ora wa nna be ke re o tla šireletšega gomme re tswele pele ka ditaba re ile re gano gore ka gore ke mosiong aga ra phetha ditaelo tša sesiong go go kwele ngwana gago ba sepela le meleko e megolo ande nto le swanetše le e tsebe mmago nna ge moloi ya go nyaka a tswafe go di dira modumedi se modumedi nnete gore a kry-e wena ngwana go la ba mmethile ka boo ke le bone tate mogolo o tshwanetse o tšee tsela e thata o nyake banna ba šireletše ka mola o dulang le šireletše ngwana wa lena lebaka le legolo ke gore mokhuma ga gešo a bonolo go tšeega ka sekereke le motšene ka sekereke a sena go jaga ka sekereke ga jale taba ga e sa tswelela ya go hlatholola gore o nyaka go tla gae ya malobanyana ga o tumo ka bekete tša go feta o ne ke na le tlole a tsenang sekolo kua borwa ngwana o tlowe o ile ka sekolo e le ka labore ka laboraro a wa gape ka sekolo matitšhere ba šebe ba mabetse empa o ile ga tsoga ba motšha gore gabotse o diragang a re malome dipolelo ke malome ya ka o ile a thula ka tšhefe dikolo ya tlhoa jale o tla mo go nna gore o botse ba gae batho bantši a bota matitšhere kere matitšhere ke ga ba founa mamage kua gae tata go dipolelo ngwana wa gago be ba mo lekile ka moleko wa go bolawa ka thipa be ba mo lekile ka moleko wa go hlabiwa ke lebotlelo be ba mo lekile ka moleko wa tladi ke e mmethileng ya mo thudisa koloi a thula ke koloi ngwana wa gago o be a sepela le moleko o mogolo wa gore o be a nyakiwa thata mo e leng gore be ba nyako bona a timelela ke mogopolo dipolelo ba a sepela le meleko ye e leng gore e feleleditše motsentšha ka gare ga lego e kwa ge ke bina mo a e tla go nna a opela koša kereke a re ngeloi baba o re nna ke šireletša ke mang gobane mo ke sepelang gona ke sepela ke opela difela fela ke sepela mo go nang le tsela ke hlola dikotsi mo nna ke go betšeng gogo botša ba gešo ba tle ba ntšee ke tle ke kgone go khutša fela ore go ye kua gae o se ka ya go nyaka nna fela gobane o mme o tlo felela ke bana o robaletše ke bana ba ba kae mang wa mathomo ke ene dipolelo a go tlo ngwa wa mo kwa gore o reng o re ke etla ke tseleng motlhang ke fihla ka gare ga lapa bana bešo ba tlo sepela ba tlo ntatela gobane nna mo ke leng gona ga ke ne tšhireletšo setšhaba sokologane one mago dipolelo mo lefaseng re phela le bantlhoi mo lefatsheng re phela le batho ba ba sa rateng ebile ba sa rateleng bana ba rena dilo tše di botse
mo lefatsheng re phela le batho ba ba re naganelang bobe re phela le batho ba ileng gore ge ba lebelela malapa a rena ba selekišega ba nyaka go bona go tsena ke dimpe ke tlogo ke khunama ke rapela bošego le mosego ke bosio ke reke ga ene molato o ne le motho o ka no re bona re bina mo gane re bola ke go apara ditlhwatlhwa dipelo tse tsa rena a di a loka le rena ka borena a ra loka a gone motho a neng pelo e bose le ngwana mmago o belege nayo ya ka lapeng la geno e ba lennaba la gago empa yena a sa tsebe gore wena wa tseba gore o ngwana mme mara o lenaba laga mara nka se go kwatele ke ya go rapediša gore o diretse botse ka lapeng la gago le bana ba gago ba be le tse botse ka gare ga lapa la gago ke tlo le thuša tate ba go bolaetse ngwana ka sekgogo ke tlo go thuša motswadi aka taba ya gore ngwana a be a ye go tshwenya bana ka sekolong a se e botse lebaka ke gore gowa ga motho ge ngwana a ka re a ewa a tlhaba ke tshipi a tlhokofala ge ngwana a ka re a ewa a kry-a mo a welang gona go ne stupu a betha ka tlhogo a kgopolo ya tšhabela ruri ge ngwana a ka re a ewa mola a wa ka mokgo go sa nyakegeng a thoma go ba le bolwetse ba gowa go ya go ile gowa go nyakege thuša ngwana o ke nako e sa dumela then a kgoneng go kry-a bophelo so ke tla leka ka maatla ke boneng gore ke dira eng ke nyaka go tsena mo sese wena ka botse gore bothata ba gago ke eng ka gore nna ke bone bothata ba gago e le mala bothata ba gago bo bogolo bo gona bothata ba ka ke ntlo e tsamayeng ka moteng ne ke gale e tsamaya ke eng ntwe a ke tsebo gore ke eng o nyaka ke go nyakela alright yele ba ka bang mosanglele bang thumele swazi badimo ba re tsoga baka tshubantsoša bošego ba thumele swazi bokoko ba re tsoga go sele re go rumele swazi
ngwana ga go mama o tshwenya ke badimo ba ba tswang ga gabo mme sebele ga tatagwe tata go ngwana o la o kae le sa kwana o botse papagwe a rie jwala ya ga gabo mme sebele ga papagwe a ye go phasetša ngwana o la gobane mokgekolo o emeletse ngwana o la gore bale gona ke na ngwana o ge le fetša go mo phasetša le tle le bua gape le rie ngwana o ye ga geno mo ngwana wa sepelang le modimo wa sekereke o ile go gore ge ke mo lebeletše kua mokgalabe o emelela ngwana o la o tlo feleletša motshwenya ka gare ga dithuto le ye go bolela le yena ngwana o wa go phasa ga gabo ga a fetša o wa go phasa ga geno kua ga gabo tate kudu le babalela go bolela le mokgekolo le ge e le gore ge re ya go phasa re ka se phase modimo mo tee re tla phasa ba bangwe o nkoela ka sesi wena o ke sejeso mare ke ya makala o sepela le noga bothata bo bongwe gape bo neng le bona ntho e leng ka boteng badimo ba mpontšha gore wena o robala le thokolosi ene go tšhala ditšhila ene e ya go gobatša o ne le badimame batho ba go dula makgotla ba go bolela gampe ba go naganela tše mpe tše di sa nyakegeng se se wa phela mara bagalabe ba mpontšha e le gore o tlhoke gore o te tlhokomele wena le bageno le bakang mo ba tla šalang ba go bitša moloi Are ke tlo hlaya. e le bana ba mmago Mmala ke la o le. lena dipotwana ka kua gae O ka ga go dula nna le bo wa buta ka ba bedi ba bereke ene le morodi ya ka ke nna ke berekang ke feleng ke berekang contract otherwise wa buta ka ba dula ga bona alright ra pepitše one sejeso ge motho a ješitšwe a sepela dingaka a kry-a taelo se a fola sejeso se kotsi ebile se a bolaya fela ntho ke e bonang pele nka nyakana le taba tša teng ya gago ke swanetše ke nyakane le sera seo sepelang le sona gobane bana beno ge ba sepela ga ba go bone gabotse bana bageno ge ba sepela ba go bona bjale ka moloi one aya tabola le baloba ya ntle ka bangane ba aya tabola le tshaloba ya ntle ka bangane ba ya tabola le baloba ya ntle ka bangane ba tabola le baloba ya ntle mo bophelong a go kgonagale gore nka lwa le ngwaneso go se ne se re se bakang ge ngwaneso a šala mpitša moloi gona re taba ya rena ya thoma mabane ebila ya thoma maloba e na le mengwaganyana e thomile sesi ba geno ya maila papa o lemo o sesi ya sejeso ke nto e leng gore motho reno mo fataelo a kuma a nwa sa fola kanne seo sesi se ka sefole ya sesi sa mathomo ya ga a rate ke bana ya o lwa le bana ya go na le phoofolo ya sepelang le yona e leng gore ga a tswelela bathong e mo dira gore ba mmone fele ka motho mongwe ya teng e ya gage gore e tshwenyege bothata bo bogolo ke gore ntho e leng ka gare ga teng e tsene ka mokgwa wa thobalano mara e tla ka dilo tša bošego e tliša ke batho ya ge o sepela ba ba sa go botse ka moritho o sepela le ona o thokolosi pele ba mpotsa mara ba mpotsa gore ke gatira se ba mpotsa gore ke tsene ka mokgothobelano bona mpotsa gore ke gatira cause ke na le thata ba popeng ke kgona go dipropeng tere mantsi kampa ke setae ere ke ile o checka kone gore a ka ime popelo e tshwenya ke tše dingwaneso o ka sa gate moleko go ya popelong popelo a eno tshwenyega ya motho ga a balwa re tshwanetse re lebelele re bolakeng ande re lebelele gore if motho o lela ka uterus na mo gausi le popelo ke eng se se ka tlholang gore motho se mo tlholele bothata ba popelo popelo e tshwenya ge e le gore e tshwentswe o sa le moswa boduru ka tshwenya ke popelo ande o sa le moswa boduru ka lwa letlhapong o sa eme wankwešiša that's why nna ga ke bina mo medimo ya geno e re ngwana
o wa ka o sepela le thokolosi ye e leng gore e phepa ka yena ene e mo tšhala malwetse ntho e leng mo go wena solang ka ba go noša dilo tša go kuma o ka se le oke gobane bothata bo bogolo bothata bo tsena le ntwe and that's why o go bala popela sejeso ngwaneso se sepela so like ulcer bothata ba sejeso bo so ge bo se lo tsena mo mothong se a ema mo piping e before se tsena ka gare ka mogodu go ba le mo se emang gona and then se tlo sepela mo se sepelang gona ka mogare ga lela ke le se senyane se a gopa ka se gopa se khosa eng o tlo ba le di-ulcer because o ba le dintho ka mogare ga lela morero wa sejeso ke gore ge sentše se sepela se ya fase le godimo mafelelong se go gana ngwana o sepela mo so sejeso se sepela so and then popelo ya mosadi e mo akere and then ke di-kidney she di tsona mo so ge motho a balwa o tshwanetse o tsebe gore o bolaya keng a ka se re a lla ka popelo mo then ra go fa ditaelo tsa sejeso se o tswa jwang wa kwešiše re tlo bona re go thuša jwang because ke dilo tse mafelelong di tlholelang gore basadi o kry ba tlaiša ke mokgwa wa di-discharge ke tsona dilo tsa go tshwana le tse tsa batho ba ba le ro ba dišane le tsona gale o tsamaya thata ke gore o mmonya ka pay e wena tšhelete ke e reitang kwa basekolo o nyaka pay ya ka ka mokanayo ke sa tsofetse patela motho 8,000 manepeana ke lapile gabotse a bone ke šalela ke itlamo o mmisitše 3 times e ke fitlha bano le bompotse ba re o ne line o busy kwa gagago ke le kaya ka kry-a o lela ke line e telele ke lapile o patela ge ba re motho o ile a dula sedibeng sa backside for 38 years a nyaka thušo o fitlhile thušo le koo badimo ba gago ba re pele ko go thuša e nyaka ba geng ande ge ba ka seke ke kgone o tswela pele le wena wa tseba sese ke nyaka go go botsa ntho nngwene go swara molwetse ntle le tumelelano ya ba gago go na le bokotsi ngwaneso ke kgopela go go alafa fela le nna ke be lehlakoring le e leng gore ke ba safe o molwetse ande molwetse a re tsebe se se ka tlhagang go yena ande a ke nyake go alafa ngwana motho no ba nna le yena re le ba babedi ke rata go ba tsebiša ge ke ba tsebišitše batla ga batle fela lentso ga ba be ba le kwele ga ka sedila ke ne ba re ke nna moloi taba ya boloi ga botse gore o tlo šale o bitswa moloi o sa le mososo e tlile jwang bolela le nna ana ba tsere ke ke beiwa nna ke go tšhiba tseo ke baka e tshwale ke re pakwa o hlokofetse ba re ke ne le 3 months mama emile nna then ma o hlokofetse ka 2012 ke sa lo monyane ba ile o taso hlokofaletse tasong ra šala re nne le boa buta rena ba re ba re shera nna a senye ke dumela gore shera cause ma o hlokofetse be ke ne le ena re letho o no nlaela ka mokgwa nlaela ka gona o rile ke seke ka dumela dilo tša gage di tšea ke batho ba bangwe ke seke ka dumela ka ge ba tlo mo tšea ba mmošara motho o mongwe a mophute nna ke mophute ka friday ke molate kwa ke mo apešhe thupi sa gage e pepolo dintwa di thomile gona moo ba nyaka gore re iša dilo tše nna re senyakeng go dira ke godile go njala ke tlo dumela gore motho o mongwe a re ke dire nto ke senyakeng go e dira ba re nna ke laolege ke itira o bohlajane ke negang and ga yona ba re iša ke nayo ya moloi ke na le yona strong mara gore motho a tla ntiriše nto ke senyakeng go ire ya kgonega ba rile go ne le ngaka ya tšhankane ba tlile le yone ba re gore ke wa pudi then ba re hlapiše ka a ke tsore ke madi leng ya bona e tšhankane la e leberekileng nna senke ke dumele o hlapa le morodi yaka then ngake ya le tseleng a founela buta ka mogolo gore o ne ngwane mongwe wa geno ka moo o ganne o hlapa le morodi yaka then ra thoma ra tšeana ka mantso ya buta yaka e be gona ke dumelang go hlapa dilo tše dintšhi ba nyakang gore ke di dire nna ke dumele o ka se re go ne ngaka mosadi ya buta ka ke ngaka ke dumele gore nna nkalafe a kgonege o santse ya yolafa ka ntle e seng e nna gore ba gabo mara nna a ke dumele ke nto re e bakang yone eo
tabeng ya sesi sesi ke nyaka go alafa ditshela tša lapa la geno a ke nyake go ba go tsona kudu ba se gona nna gone bale ke nyaka gore ke tsebiše ba geno gore ke tlo go alafa le ge nka kry-a buti ya go ba mang o moteng ke mo tsebiše gore ke tlo go alafa nto neng le yona sesi ya tloga bolwetse bo bo go belayang bo a fola wa kgona go tswela pele ka bophelo o ka se sokole bophelo ba gago ka moka ka lebaka la sejišo o ka se sokole bophelo ba gago ka moka ka lebaka la ntho e alafegang ke tlo go alafa ge ke alafa motho nna le yena re dula fase ra bolela ke tlo go alafa wa fola ya ba gona o patelang a ke re o tlo lusa di-8,000 ding eng kae kae e re ke go alafa o fola and then go fetša go fola wena o tla mpotša gore nte bogalwang a ke re ke kgale nto e go hlakiša nna a ke tšee maekarabelo a go fodiša wena popelo ge e dila tše re sa dikwešišing re ya tšheka ke tlo go tšheka ka sekgowa ka be ka go tšheka ka setšo ka tseba bothata ba mmele wa gago thokolosi tše re ya di tloša masusuri a tloša go segega ka teng ra go tloša ra lebelelana le taba ye ya gore wena o phele o ya dikgweding ra e tloša onkwa tene o tlo bona o tlo loka o tlo ba gabotse mara mo teng ga a tsebe gore o alafa ke moremi le ge a ka re dumelela ka lentso la gagare bana ba ka ke a dumela mo thušeng ke ngwanešo a ke na bothata ke gore molwetse ge o alafa molwetse a go be le o motee wa family a tsebang gore o alafa molwetse ka a ke tsebe tše di tlong go tla kua pele then wena o dira swa ka o sa sa wa mmerekong a oe ka di-20 something wena go sa sa ba ga moreni akere and then nna le wena re ya go bona gore go tloga mo re dirang bothata ba meleko e ya setšo ke gore dilo tše di go batla di-organs ka mogare ka seješo ka bosona se kgona go go batla sebete se be se go batše pelo se be se go batše di-kidney onkwešiša ya and thokolosi ge mosadi a le thokolosi o tekwa ka gore le ga kanwa treatment ya sekgowa ya go leka go lwantšhana le menkgo mo go motho wa mosadi and then e no fela e tswela pele etla wa ikwešiša and thokolosi o e bona ka go senyake ke motho o e bona ka go nohloya ke batho o e bona ka go tuma ka lotse dimpe ke gore nthwela e kgona go go dira gore wena le yona le phelele le ba babedi o ka se no ba le kgang ya go nolwa le motho o mongwe le o mongwe onkwešiša ke tlo go thuša ngwanešo ke tla go thuša ka go tekgafa nna le wena re thome go sasa go le la buta ko ke dulang le ena o ke masela maishele bona o gona re tla le ena go sasa kana gore ke ena le nna le ena re kwanang no e tla le ena and then o tlo tšee matšatši and then o phetha ditaelo and then ge o e ba kaone o loka and then nto ngwe gape e ke nyakang go go botša go na le meleko ya mmerekong le bereka le merafi e bua thata kua o berekang ku di bua kudu so ke tla go thuša ngwanešo go na le batho ba batlileng mo ba go tswa ka mo mogaladi ba nyaka thušo mašabela go berekile lena kua mogaladi setšhaba sa mola se alela se re ba timelela ke dikgomo setšhaba sa mola se alela se re ba ba le mathatana-thatana ka mogaladi ditaba tša naga di ba boima nako ngwe go di phekola ka lapeng la batho ka gore ka lapeng la batho gore ba le merero rerwana ye re e dirang onkwešiša ke nyaka re ntšheng date ya ka pela re eng mola mogaladi re o binang ka mošato ngwana o bethile ke legadima makhu ka re a sa le gona bothata ba timelelo e sa le gona ke nyaka go bolela le barui ba dikgomo kgomo magagešo ge e timela ge o utswa kgomo o utswa le kgomo tše di sa nyakegeng gore di utswiwe ka lebaka la gore tše ding tša dikgomo di tlišitše dikalafi ka mo malapeng ge o utswa kgomo o te tlholela madimabe a wena o sa boneng barui ba dikgomo e popeng magagešo
ke na le tsela ye nka lekang go le thuša ka yona le nna ke morui ke ruile dikgomo ke tseba bokotsi ba dikgomo le bohloko ba dikgomo ge motho a ka di utswa bakgalabe ba hlokofetse ka lebaka la pelo ka kgomo tše di utswitsweng tša bona magagešo batho ba swa re rataneng baswa a re sekeng ra utswa re nyakeng mebereko re tle re kgoneng go aga malapa a rena o ka se age lapa ka lelo tša go utswiwa o bakela bana ba gago thata go sa sa o tlo kry-a bitlelela ga go bua buiwa ba re a robala o a tshwenya o riang kgante motho ba utswa dikgomo ge o ya ka mongaka e re ke bona kgomo mo o bolaya ko go tlhabelwa dikgomo gane o utswitse tša batho so a re sekeng ra go batšana re le banaga e teng lebaka ke gore ge re tsena tabeng ya dikgomo papa go lebo taba dikgomo re ile ra ba le yona morago kua ke thuša batho ba dikgomo ke tseba mathata a yona kudu ge re e ba mo tabeng ya phekolo ya meropa a re nke re e wina wa tseba why ntho re e bolelang re o nyakela thoko ya gore dikgomo di utswitlo dithoko ya gore batho ba le ba ketima ba chifta kgomo tšena so matšatši ge ba utswa dikgomo ba di tlhabela mo ba di tlhabelang ba di kgebetla ba di ria ka mokgwa ba di dirang a lapa la geno ba ka e bone koko ka mo koko bana ba gago ba kwana go ne diphapano ka gae diphapano ke tšang re di lokišeng koko bana ba koko re direng jwang re išeng metsing re ka se iše koša metsing re a bina re a tšhaiša a ke le go botseng se semmo o ka re le selebeng a ra fa makoti re mmalle certificate ga re fetša ke fetša go phekola ka bakhi and then koša ya tšhaiša re tsentšha screen gopela di-certificate makwe ka thoko ke bona mmangwane o ne le mmangwane gape ka mola le ngwane ke le bogile kudu ba nna thego ya lena le bo matswale ka mo ke a ba bona le bona re a leboga ea ngaka makweng over to you batho ka moka dumelang wa dumedišang ke ngaka makweng gae ke tswa ka kerong ke tlo fa magolo di-certificate mo go bontšha gore o tlo o thwasa bongaka kae jwang mo ke swere certificate tlotša baroka present certificate of recognition excellence superior performance and accomplishment we proudly confer upon Maleka Phološo admission date 4 April 2024 graduate date 21 October 2024 homecoming 24 August 2025 Maleka Phološo has accepted by Professor Donald Moremi and is hereby recognized professionally, loyalty and international as Nyanga and Trambitas. And I here declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sasaina ke Professor Donald Moremi. That's all. Mo ke swere certificate sa mokgatlo wa mangaka wa Mhlabuhlangene School of African Medicine registered under Act of 71 of 2008. This is diploma certificate. This is to certify that Maleka Phološo has accepted by Committee of Mhlabuhlangene Herbalist of Republic of South Africa and is hereby recognized professional loyalty and international as Inyanga and Mhlatlo-Drambitas. And I hear the statement shown here is correct and shall act accordingly. This was approved by the NEC members on 31st July 2025. Matso. Mo kiswere tloutša baroka code of conduct. Mo kiswere melao ye e tšwang ka ga moremi go bontšha gore ngaka ye e tšwang ka ga moremi e swanetše e tshware jwang. Melao ye e ngwadile ke ngaka moremi ka tsebo le maitemogelo a bongaka a ngwala melao ye
a tseba gore ke thoma ka molao wa gore ngaka is not allowed to drink alcohol go ka tshela molao wa mathomo o tlo dira ye tše ka moka tše kereng o se ka ke wa di dira ba re ngaka is not allowed to drink alcohol ebile ke a golaya ka ona mokgo ba re ngaka ga e nwe jwala ngaka must always show and give respect regardless of age ba re ngaka e swanetše e hlomphe sa lebelele gore motho ko mokae ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous ba re ngaka ga e fefe ngaka must never speak ill of others belief and must be very well spoken all the times ba re o seke wa nyatša ditumelo tše ding ngaka must always refrain herself from fighting ba re o swanetše o sepelele kgole le dintwa mo batho ba ntšhetšana dithunya le melamo o emela kua ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community ba re mo go leng tlhakatlhakano ya molao wa ka don't discharge firearm in public ngaka must be truthful all the times ba re o swanetše go lele nnete ka mehla ngaka must always sleep at home ba re ngaka ga e robale gae ngaka must avoid being cause of conflict between families ba re o seke wa lweša melong ngaka should never atabaleka words ba re o seke wa 1 mara makwe o bala melao mo o ka re go a bolelwa bola re sa kwana ba family theater melao ye e ya ga ngwana ngaka must be truthful all the times komela yona makwe is one ba re ngaka is not allowed to drink alcohol ba re ngaka ga e nwe jwala ngaka must always show and give respect regardless of age ba re o swanetše o hlomphe o sa lebelele gore motho ko mokae ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous ba re ngaka ga e fefe ngaka must never speak ill of any other's belief must be well spoken all the times ba re ga go a swanela go nyatša ditumelo tše dingwe ngaka must always refrain herself from fighting ba re o seke wa tsena ka gare ga dintwa ge go ntšhetšwana dithunya le melamo o emela ku ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community ge ba fetša go lwa ba re ye wena o mpakiša wena wa ngola gore wa ka don't discharge firearm in public ngaka must be truthful all the times ba re ngaka ga e bolele nnete ka mehla ngaka must always sleep at home ba re ngaka ga e robale gae ngaka must avoid being cause of conflict between families ba re o seke wa lweša melong ngaka should never atabaleka words ba o seke wa berekiša maroga goba mantšu a go selong ngaka must always respect patients privacy ba re swantše go hlomphe balwetši ba gago ngaka must never share any information discussed in her consultation room ba re sa ka ntompeng se felela ka ntompeng ngaka must never listen to hearsay or rumors ba re ngaka ga ya swanela go theetša mabarebare ngaka must always respect herself ba re ngaka ya itlhompha ya leboga alright o tlo gopela ngaka o motei wa mme Hello. ya shapax bole Ma ka le dumedisa ka mokana ga lena ba le tlileng mo košeng bo magolo dingaka le ba ka mo lapeng magolo nna ka go lebogiša nte kgolo ke gore o theetse melao ya ba go fileng yona bongaka ba hlomphiwa ge o lapile o no khia mo lantombeng ba go social ski ka mogare bongaka ga bo fele magolo o sa ithuta go tšwela pele gape mo di a boa ga o palelwa ga moremi go sa le gona ba mmotsa re prof ke kgopela nrute mo le mo nta le tla kgona go ba le dikolelo tše le kwanang ka tsona mara ditlhare di a rekiwa tšhelete a se ya go tiisa bašiminyana ke gore ka ditlhare thank you o bolela mo ke ngaka napo ka mo majakaneng magolo ke tlo bolela le wena ne mo bongakeng o tlhomphe bongaka ba gago and o ska kitima o gate ka step go tlo loka akere o ska re ge o gorogile kgone wa re wa nna ka mo go sa tle balwetse wa bona kgwedi e fela ebile go sa tle balwetse wa re moremi go tswaletse ba ba moremi a tswalele motho e tlabe e le ditiro tša gago o te tswaletse o tlhomphe ka mogo o bo hlompha ka gona kere a ke na mantši ba ga bo phološo e sa le ngwana le motlhatlheng se ke la re ka re ke ngaka nambile la raowa rena ra motšhaba ka mola ntompeng ka mola a go ne sa ka tlang a lefa sona gore sa le bolae a go ne sa go bolaya ka mola ntompeng go ne le sa gore a le thuše ke a leboga a ke le tamišeng ka moka setšhaba sa mo
setšhaba sa mo Mohlotsi wa emeng mo pele ga lena ke Dr. Maibelo go tswa ka tseng la Seabuswa Kgaphamadi o na le Kgaphamadi ya ka mo ye nngwe e baisishang batho nna ke tswa Kgaphamadi ya ka mo Seabuswa Pholoso o ntlhakišitše batho ba Modimo Pholoso o ntlhakišitše ba ka mo mmago Pholoso o kae be re rata gore re ya ngwana mmage a be mo kgausi Pholoso wa tlhakiša ebile o sa tse ba tlhakiša jwale melao ye e leng mo Pholoso e bofile nna e bofile prof e bofile mangaka wa bona mo e bofa bo magolo ka moka ga bona ba ba le mo jwale Pholoso o tlile ka gae a wa tla go tella ka mo o sa le ngwana gona ka mogola o beng o le ka gona nna ke rata sekolo bo magolo ba ba le mo ba ka hlaloša gore mmago Skuta o rata sekolo ka pelo a gage ka moka nte ke tlo ikgopelang go lena mmago Pholoso a re lekeng gore ka morago ga gore ngwano a tliše merwalo ya badimo ka mo gae a ke re bongaka bo no thoma le go ba bongaka re teka-teka pele le rena re sa teka-teka le lekgono a re ga teka-teka ya go ne se a tethegileng ka sona ga a hloka thušo o ne foune ya ka gobane phoune ka bošego le mosegare forogo le mantši boana ge go ne le mo le hlokang thušo ya ka le mpotšeng ke tla le thuša ka ga Moremi gate e lang kry wa tseba gore ka 12 ke no tsena ka 2:30 ke a tsena le wena go njwale go ilalo gate ya ka ga Moremi a senke o e bona e tlwaletšwe ba re go khietšwe le kgone a go tsene motho mo o šarakanang gona wa emelela o botša mama gore ei mama go ne ye nngwe ke sa ikwešišeng wa sepelo ya kae wa mošata malopo wa go nyaka thušo gona ka mokgo le rena re sa nyakang thušo go prof mao Pholoso e sa le monnyane o sa hloka hlahlo ya lena o sa hloka thekgo ya lena jwale ka ngwana jwale ka ge e le mogekolo ke tlo mmitša mogekolo ka lebaka la gore o rwele mogopho o rwele mokotla o boima le tlo mo hlokomela ka mafapha a mabedi lefapha la ge e le ngwana bonama ba gage o sa le gona go le ngaka ga wa kwa o sa phela o motho wa madi le nama ge eo e thoma o ka re ya go fapantšha tswalelang domba o tšee key ya gage o e tsentšhe ka mo mmotša gore o tla re go o fetša go gafa makweng o gona ngaka ya rena gona moga gafa gore go je re tlatla re tle mmofe ka diketane re moiše mo re moišang jwale se nka se bolelang mo setšhaba sa mo Mohlotsi le ge le ka mmona le ngwana ilalo ke ngaka di-certificate tša di swereng mo ke di-certificate tše di hlatsetšeng gore o ile ka ga Moremi a go tšea bongaka ka dipampiri le ka ditiro tša gage jwale a re lebogišeng magolo Pholoso ga le mo a fihlišitše merwalo ya badimo e boima ya ditšhupe ya mekgwa ka moka e tsene ka mo lapeng re mo lebogišeng bo magolo tsela ya gage e be se e bonolo a ke re ka moka re a tseba gore be se bonolo le lena ya lena e bonolo ene ka moka ga lena le tlo fihla mo a fihlileng gannyane baby steps le tlo feleletša le fihlile mo le fihlileng so ka mannyane a mantšu mmago Pholoso ke re re godišetšeng yena rena re fihlile ra godiša ka kua ga Moremi go tloga mo le lena le tšweleng pele le mo godišeng ka mokgo le rena re mo tlogelang ka matsogong a lena ka gona a re mo lebogišeng bo magolo e baba Seabo alright ya banna ba meropa le seke la emelela moo Pholoso ba go laile ngwana ka nna a ke tlo napa ke go laya kudu ka boletše le wena nna mantšu a ka ke ya
ke nyaka o shale o thusa ba geno ke nyaka o shale o hlokometse ba geno ke nyaka o shale o lota seriti sa batho ba geno wa kere go na le ditaba tse dingwe mo ke nyaka re no di retseni ka pela-pela koko o ka e bola ke lelang ka lapa la gage o emeletse mpatamele koko be mo o magolo ko sa ya tšhaya kere ayelewa yawe wo ayewa yawe ayelewa yawe wo ayelewa yawe Yeah.
sepela ke ya gae ke boela gae nna ke sepela le bo magolo go bontšha gore kua thosong o ile o nnoši le lekgole o tlo o šala o nnoši o goroga o nnoši onkwa kere gona re bongaka ke ba gago le medimo ya gago a kere ge o ka šala o ya ditlhareng o hlompha ba ka gae o lebelela ditaola o tepha nako ya go boela sekolong aowa o tlo phela a kere Peter le khula Peter le hlotse ditshele yele ga ba bolaye ba di buba ka ga ba bolaye ba koma koma ga bolaye mo di buba ka ga bolaye wa koma koma yele ga ba bolaye ba ga shuwe ga ba bolaye ba sora sora Koko go tsoga dipolelo go tsoga ditaba le khula Peter le ya makatša ga le fete ga botse go ngwana rakgadi ge Peter fetša go robala go ne wa ka moga ya ile ngantšha polelo gore Peter o bolaile ke rakgadi aowa ga ya tswa aowa Peter o robetše ebile mme mmage o bonala o kare taba ye e fetile ngwana rakgadi go na le se se sentsa go swara gabotse ka morago ga lekhula Peter go ne le se se sa ntshwara gabotse ka baka la gore setšhaba se ile sa fetša se ile ga tšeane ga se fitlha kua ga tšeane ba ile o nyakišiša ka mme ba re ke ena a jile ngwana malome Peter setšhaba sa mo mohlotsi ene ga ba fihla ga tate
ga ba fisa kua go tate ba re tate a ba rela re aowa mokgekolo wa modimo le ya mothoma mara re ile ra fetša re na le bana ba malome re sa tlo re kwana gabotse ka baka lona leo la gore ragadi o jele Peter ka magadi ragadi a re ile morwagwe a ntšha magadi ba re Peter o lle ga ragadi wow polelo e re Peter o jele ga ragadi aga ga ba re Peter o jele ke ragadi ba re o jele ke ragadi ka nna ke re o jele ka kua ga ragadi a re ilokišeng le fela ke a kere ka moka mo e lokišeng ke manga reng ragadi o tšheletse Peter mo e nkošetše bohloko ntweo ga kudu le go ntwe le sa nkoša bohloko ka re nne o tsamaile ka ona mabaka mohutong a gore o jele Peter o no hlabega a homola ya ba go sepela ga mme mara ke ntse ke kwa mantswa gore o jele Peter ka kua ga gage Peter a ile ka kua a ile ntšha magadi a ngwana ragadi age all right mama nke ye mo mama taba ye wena o itse ba jwang ana ka mokgo nna re ipole gana ka mokgo gore Peter o jile ka ga ragadi gagwe a išitše magadi morago ga lehula Peter ra makatšega ge mme a no hlabega se ke a re botša selo mme o no sepela a tikhomoletše le tlaba ke lehula mmago lena ebile le tlaba ke la Peter gone mo bana ba ka mo gae ba ileng ba le botša seroka phatla gore le bolaile Peter aowa e no ba mabarebare mabarebare a bolela ke batho ke bo mang batho ba ba lološang ke batho ba motse le ka se leo ke ge ile gore le nyaka gore tabe re ilokiše re re go no ba batho ba motse taba re swanetse re e bolaele bepha re e kwantane re kgone go tsena go yona e kgone go loka mara ge re ka no re ke batho ba motse a re tlo loka nto ke taba e ene e gona e sa phela go jwale o le mo modirong mara le bona la pelo tša lena di le bohloko a ye ka ntate Moreni yona ke nnete thobela tabe ile a re koša bohloko nna re ile ra sepela le tšhaba sa mo mohlotsi nna ke setlogolo ka ga nkgodi gona ka mo ga ragadi ya Peter nna ke ileng ka sepela le setšhaba re ya ga ntate Tšiane a le phorolong ka ga rakgetsi ka Tafelkop re sepetse le batho bale re ile ga re fihla ka ga ntate Tšiane a re le fihlile tšhaba sa mohlotsi sa dumela ba re a bothata ke ba hlalosa ntate Tšiane ba re la le di rekile dipetrole le rekile mementšhisi le go botse go a go tshuma lapa la motho le re o bolaile Bizarra yena di a mmitša re ke Bizarra ka nako eo mogatša malome e be e se yaya a šetše ka mogae a botšiša ntate Tšiane ka kua a re a wa ka lapeng o kae be re sepetse le Jeffrey ba botšiša Jeffrey a re lehula Peter le bušitše mmago bohloko ntate Tšiane a re mara jale ntho e šetše e tsošitše ntwa ka baka la gore lena le baka ga ragadi a le lebelelane gabotse e re kušitše bohloko ga kudu ntate Moremi ka baka la gore moraga mola motho o ile a ya ka kua ga mokgekolo nna re sa ile ka ga ntate Tšiane a botša mokgekolo a re le kwele gore ba re taba tšela ka kua ga di ntšhe lena na mokgekolo a makala a re ke taba tša mohuta mantše o mpotšang tšona nna re emetše go kwa gore ngwana kgaetšedi ya ke o jelekeng a re mokgekolo ba re a di ntšhe lena le tla kwa ge ba fihla kotse o a bolelang ka mokgwa ke mang ke ngwana mogolwa mago Peter ka re boa ka kua nna ra hlalosa gore ka kua re sepetse jwang mokgekolo a raowa nna ke kgale ke kwele gore ba re tšhaba sa mohlotsi e beng se re rerile se re nna ke bolaile Peter a nka fepa Peter go fitlhelela Peter e wa mogolo le hono ka tle ka bolaya Peter na e re kušitše bohloko moraga ga matšatši mago Peter show ke tlhase moraga matšatši mokgekolo wa re tlaba mokgekolo la o hlabegile ka 3 ya masa
be ke shetse nae nna ka lapeng mogala jwa tlang kokotela re gape nna mma go wa ntla ba ka ku ge ke tsoga ke no hwetsa mamma o humotse a bolele o khuparetse matsogo ge re mo khuparolla matsogo a le re hweditse ka mogare ga letsogo a swere koromo molomo ga o gona ile a no ba gona ka mogolo mogekolola o feditse beke ka bobedi ra morwala ra mo isa ga ntate Tšiane a re ga re fetola a re moleko bana baka le o fentse ditaelo tse beng le di berekisa di king le nyakile o gona mara jwale matšatši a fedile moleko o beng ba re mogekolo o jile Peter o bo a o gona batho ba mohlotsi ga ba le rate mogala jo o bong ra tšea mogekolola ra mo isa ka sepetlele ya be e le go pala ga gage o sepetse a sa bolele. Alright. Bana ba malome ba rakgadi go ne mo le ile la kwa mma malome a le botsa gore a ke lenyake le bolaile ngwanaka a seng ke a re botsa mara ka action go ne mo le ile la kwa bana ba ka mo gae ba ga bo Peter ba reng ga re lenyake le bolaile ngwana ba rena bana ba mma go Peter bona a seng ke ba re botsa mara be re no bona ba dirang ka di action tše e leng gore le bona o ka re ga di ga botse mo go lena gore e be ba sa tlhobaetsa go abile ka moghola rena le bona re phela ka moka ba ile ba re change mo e leng gore re ile ga makala. Alright. A ke nyako senya modiri wa ngwana ke le kry-ile le kgobokane le le ka moka Peter o robetse rakgadi o robetse koko go ne mo e leng gore mo gongwe dilo di a riega mo e leng gore bana ba mo gongwe ga o ba rate bana ba mogadi bo ke ba rata ene taba e ya rakgadi wena a senke wa e tsena ebile wena a senke wa e tsena ka rakgadi le ga a fokola a se pa mpotsa mara ke kgonne gore ke tloga mo ke theogela ka mo tlase ka mogala ka hwetsa mola ba re lefaste re lephiatlhe ka feta ka theogela kua ntse mogala ka gago e ke fitlha ke itamela pateng e kgolo ya dikoloi ka mo hwetsa ka mo dumedisa a ntumela le ka e re gona a re wa ka e ka ra wa be ke ya moga mogalawe a re mogadi wa go ga ipsine ka re o reng a re o swere ke mesikele ka nepe ka kgona le ena ra go kona kua ga gage e ke fitlha ka nnete ke fitlhile ka kokota ka dula ena ngwano a ntse a nkisa ka go mogekolo e ke fitlha ke mogoetsa a no humola mara ka mo dumedisa a ntumela ene le ka gago o isitse seatla o nore le dihunaji le lekgong o tlile ragadi le gona pitsa o ba le gone ka re pitsa o tlhokofetse pele ga gago na pele go tloga moo e ke iswa go kua ga gago ngwane o mphegeleditše ka ra ngwane o ka re mara le re le dutše le sa tse mogekolo la mo isa doctorna ka re nka go sena le nako nngwe magoa e kgona ngwane a re gomme re sa gopola so kana pele ka go ka laelana le ngwane o ka sepele ka tlamo ba tla ka mo gae batle ba gopela kolo ya go isa mogekolo doctor Jeffrey le moratho wa Peter o tsere go gopetse a o se go koloi a ja koloi ela a isa ragadi ya go doctor a ba bo a mo rola ka gae a tla ka koloi ya tla e bea ka ragadi ya go se go tlhokofala nna re be re le gona le go re a tswa re bulukile ragadi. Alright. Mabare ba ra ba bolela ngwana nna be re no kwa mara nna re be ka re be re kule bohloko nna se ke ra shala morago ka re na re itse beta Peter o hlokofala a ile modirong ga ragadi o ile wa modirong ga ragadi a bo ena a tšo kwa gona a no fela lela mmele mara a sa robale a no sepela a bereka be le motho wa go rata go aga nto e tlileng ya mo ya tlhola lehu ga botse ke go timela ga ngwana nto e tlhotse ke hula Peter ke go timela ga ngwana go agisana rona wa then ngwana ola a timela ka di 16 December pula ena ya modupi ngwana ka mo wa tsena gore kuku nthumile o bile o khotsa ke ne le ena mola Crushing Peter kuku nthumile gore ke tle ke butse gore nna se atla ka mo ke re nana a go lena e ka tlogela ngwana pula ena na sethoro kae o ra wa ba ne kuku fele kuku ra mmola ke re awa mo lebelleng ga botse na pele a riele ngwana ola ke re hai le tla lebelle ngwana pula ya na se ka ba ile ka metseng o ra wa re kgale re nyaka re sa mmola na pele a ke a bolela ngwana ola ke re sepela ke e santse ke emelle kwa go rena Peter emella ka pele o sa le batho ba le morago o lebellishe batho ba le ngwana ka re ga ka ya felo ke moka ke a emella ke re o tla shile o tswalle moka ke a sepela nna ke a ka mo a ke fitsa ka mo ke re gane mogekolo o rega o re ngwana mo a re mmone ngwana o ke be ke mmeile mo
ke tsena ka mo kamoreng ke tšea khiba ke mo file tano ke hwetša ngwanola a gona o ile ka pula ena mono mo kaka o re le nna ke tse re nyakile ngwanola ra nyaka ngwanola ra botsa baagišane ba re nyakiša ba rao ngwana no timela pula ena re nyakile ngwanola yena Peter mara a belaela a ya ka mo shophong a ile ka mo shophong a boa ga a boa a boela gape ga a boela ko bana le mogalabi ka mo ntate Mmakola re a nyaka mo re nyaka ngwana ntate Mmakola re aowa ke fetile bana ba bapala mo mara a se ka tlhokomela gore ka ba o ba le gona na ka re pula e be ena ke feta nna a se ka tlhokišetše aowa rabo ntate Mmakola a re aowa e rie le nna Peter ka mo shopong re botšiše a le ntate Mmakola ka shopong ba ye ba botšiša ka shopong marara mmona ba boa nna be re botšiše ka mola napile ke ra mokgekolo ke re aowa mokgekolo jale a re tlo no dula mo re sa bone ngwana re sa tsebe re o ile kae ya mo ite a tshipi nna ke tla šala le batho ba ka molapeng napile mokgekolo wa sepela ba kua kgoro ba re ba o ite a tshipi a ba sepetse ba ile kua kgoro Peter wa tloga gape gore e re ko re ka toro o boelela ka shopong a fitlha ka shopong ka ga ngwano bana ba ka mo e le bana ba ka mo ga ka ba ka e le ba ka mo next door a fitlha ko shopong o rekile ke kgopela draw a re ke kgopela draw a re e banna ba le ra gore ngwana matlala a sela mmona napile ngwanola a kwa nthulela la malome o re ke na bona ngwana a emela ka kua morago counterala malome ene ngwanola a sa tsebe o bolela mara a kgone gore malome a sa swere teaspoon a beng a jaka ena tanong napile ngwanola a re ke ge ke re ao ra tla ka mo gantšhe re nyaka ngwana lena lano gomola gante goreng o a rekšang ka moshopong a morare a wa nna be ke nne ka bona gore tla reng ga le tlhokomele ngwana napile ngwanola o re ke no bula dipatlele tse ka tša ngwanola a tše mamodume ngwanola a kolo ba re selo mara pule bena ya modume a kolo ba re selo ngwanola a tla le ngwanola o tla re sa kgobokaneng dinapile ke roma ngwana ke re ke timela kgorong o botse ko kwa ngwana mosore ngwanola re mmone batho ba le ba ke nne le bona ka moka ba phopoletsa ngwanola ba kgotsa ngwanola a koloba ba re amogane ngwana marufela a sa koloba go regile ra re tsebe napile go batho ba lebe ba kwele ba tla ka mo ba tlo botshogane le re ngwana ba tsimisa mara sa gore makatsa go ba mogalafe e leng gore a re bolela re a tlogelang taba tseo di tlo feta ka ngwana sešuane ene nnete tsa feta ka ngwana sešuane ka re di fetile ka Peter mara jiano o ba boditse a re le re le bola Peter a se ne seabe tabeng ya ngwana ka ga ena a bone ngwanoo ene a mo phološitše le mo tšhellang mogumamala na le mmolaya le re o itirang ko Peter ba motšheletše fela le go lle ke tlile go roša ngwana a ke nyake re senye modiri wa ngwana ba ga rakgadi nna le lena re tlo bea letšatši le ba gabokoko nke re o nyakang taba lekhula mmago lena le lekhula Peter fela tate o le nyakile la Peter o le kereile go ra gore lene pelaelo ya mabapi le taba lekhula mmago lena le go lle ke gopela re phethe modiri wa ngwana re fetšeng tene ke nyako le fa date e leng gore le tlo tla mo nna ke tla beng ke bina gona tene nke re thobe ditaba tša gabotse fase re ko gore gabotse bothata bo tlile ge go etswa kae wa ikušiša la e kwa ke re batswadi ya le go lla re phethe modiri wa ngwana re o fetšeng ya tene tše ntšhi re tlo di bona ka morago ya and then ke biditše mmeo a ge wa kgopela koko patamela mola le tswa laki o ka egana laki ngwano a beng a rekiša ka shophong ke ngwana ausi yaka alright wo a utileng Peter a utileng Peter goba ngwana a utileng ngwana kwa ausi yaka o be a mautelang yena ole a ke tsebe ka gore nna be ke se gona mara o boletse gore o utile ke yena a re o a bapala ke mokana a fetša a lebetse pele ke nyaka go tseba gore ngwana wa ausi yaka a ka nnete ke yena a bolaileng Peter na ka gore ke mosadi ga ke mo tsebele ke be ke rata go tseba alright taba e gabotse ke etelele taba ya lena gabotse ke etelele ko go tlo nyakega o a beng a utile ngwana re tshwanetse re thome morago a re lateng morago a ke re ba rakgadi ba ne pelaelo
ene le lena le nepelaelwa gore o ka re Peter o ba bolaile ngwana bo lena mo gongwe ke yena a bolaileng Peter jale ka mokgwa e leng ka gona le ne alright a ke ena a mmolaileng no nna ke re taba ye ke e telele ene go ra re ge ishala e tswa so Peter o le ntwa e belaelang ene go ra re nnete santse e tlebe molaleng mama go bona taba ye e utulugana kwe go ne se ngwana ga go a se belaelang kwa ragadi ba itatofatsa gore ka ba ke rena go ba lwang a re tsene ke mmele yena gore a ke tse gore ke ngwana ka go ba lwang o ka yena ngwana o siago o nyetswe ga mphatlhela le mogopele le yena atle amen ke tla lefa date magagešuru sa tsentšha sekereke ke nyaka gore ke tšee mme o rile le yena ka montlong re re boledi gannyane le barwa le bana ba gage mamašu kose bana ba mama ga ba kwane ene gore sebakwa keng ga go tswelele ene mme wa balwa le bogolo bo fitlhile kgopolo ya gage ya lebana malwetse a fitlhile go yena motho mogolo ga thomane malwetse go tlhakantšha mmogo le gore ka ga ya go kwane go tsoga ditshele mara taba ya Peter go ne nto ngwe mohua e belaelang taba e no tswelela mo go ne mmoši go ne mollo ya a re tseneng ka mola re boledi le nyaka go gone se le nyako se bolela ke ba mamba magopološo go ne lentšu le le nyako le bolela alright nna ye ke nyakang go e bolela ke gore ge mohu a se ngwana papa go lebo mo leng gore a ka no robala fela ge e šala taba e tswelela go ne nto ngwe e leng gona e seng right ya a go lokile re tlo di lokiša a re